Amah biakinn piak buk sungah i zuat theihna nang hoih man kei hoih man hi lo, amah hehpihna hang bek hi. Amah hong hehpihna bei thei lo hehpihna hi. Amah hong itna a mong ngei lo itna hi. Amen. Pasian i hong hehpihna, Pasian i hoihna nang kiang, nang hong ban in a cin na lawmte kiang na kigen ziahziah ko leh. Phatna le biakpiakna sungah i haksatna, i lungkhamnate bei khin hi. Amen. Tuni-in na lawmte kiang na leng leuleu inla, hong delay kei na Pasian suang taktakin phat leuleu hi na kici ko leh. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. Amen. Pasian. Halleluiah. Nang na hoih hi Topa. I sap ding ciangin hong tawng hi Pasian hi. Nang le kei hong tasamsak ngei lo. I hoih manin zong nang le kei hong tawng ngei lo. Amau hehpihna, amau hoihna hang peuh i gaih teina tung hiam? Na hang tawh in ah khempeuh nangmah kong pia uh hi. Nangmah in minthanna tangtawn dong ta hen Topa. Nangmah kong liansak uh hi. Lungdam ngei Topa. Tuni-in ah nang bang kua dang om lo hi Topa. Minthanna, vangliatna, ukzawhna, pahtawina, phatna khempeuh nang ngah ding na kilawm hi, nang bek na kilawm hi Topa. Lungdam ngei Topa. A thakin na khut kong manuai sungah Jesu Khazih min suang kong kiap kei hi Topa Pasian aw. Topa thupha pia le, le, le. Thungen ni. Hong it Topa Pasian, phatna le pahtawina hunte nuamtak zawh khit ciangin ah Topa, nong piak tanu tapate, nipi sangnaupangte le sia siamahte na mai nong kunin Topa nangmah liansakin ah Topa kong laitak hun nong piak tanu tapate khempeuh Jesu itna tawh in Jesu min thupha ka pia uh hi. Tuni nangmah thu ka sin nadingte uah mimal kim nangmah ompih inla, thusin dingte thupha piaksak inla, na min a ahi ding khempeuh Topa nangmah ompihna sungah hisak ta in. Sunglam pualam nawngkai nopkhakna theite lakah nang hong kepsak a, tuni a lamdangin a hong zat nadingte tungtawn in ah amau patan ciat panin ah nangmah ukna muanna, nangmah theihna sungah khamlian a, na hehpihna sungah zungthuk a khamna suah theih nadingin thupha nong piaksakna nipi sangte ading Topa Jesu Khrist min suang thu kong ngetsak uh lungdam Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, a nuai a tawm vei na tuak suk un la. No thu thu in ci, a tung lam ut ung nong cih ua le nong kah to pai uh zong maw, no dan dan in ci, a lam dan dan in la no vai ung vo. Lungdam lam ei tuni ZLCC, Zomi Laizom Christian Church le Zomi Baptist Churches America, ZBCA ci in ah kizom nading i lamet, i lunggulh, i thungetna Topa tangtungsak in, ei tuang sungah omte hi ta leng, hong pai ding a Topa na a seh siapite le Pasian tate theih zah tuni in ah, i bangin ah biakpiakna nei khawm theih manin ah Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua Topa Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Worship hong makaih, worship team te, music tumte tungah zong lungdam mahmah hi hang cih tua hong pulak ing. Tua hi in ah hehpihna tawh, nidang ciang zong i ciapteh ding, a thei khin i om zongin ah, a thei nai lo zong a mu lo zong om dingte, a malmal in ah a min uh kong lawhte, i siate hong ding uh hen la. Sia Kap Tawng, Reverend Tun Cin Kap, Sia Kap Tawng, ZBCA President. Sia Kap Tawng, hih lai in tak hei. Amen. Amen. Sia na tuki ko le, Sia Pau Khai, Reverend Pau Khan Khai. Amen. Sia, zani tak zong khat vei ni tak khat kithuah khin. Tua ciangin ah Sia Pau Lian. Lungdam ei, Reverend Pau Khan Lian, Kawlgam pan zan hal mahmah hong tung. Ina, tuni-in ah ei kiangah din ciangin ah ama tungtawn in ah sermon za thei ding hi hang. Tua ciangin ah Sia Mungpi, Reverend Zang Suan Mung, Bowling Green. Lungdam ei, Sia Mungpi. Pastor Lee i mah na hong khial thei, a dang i om khai kong theih pak lo. Lungdam ei, Pastor Lee hong khial thei uh suak hi. Tulsa panin ah Suan No le mah ciang. Suan No le mah ciang. Maw, tua ciangin ah Bowling Green teng i vekin hehpihna tawh Bowling Green pana teng. Nana ciah man nai sam kei ni maw, Bowling Green. Hehpihna tawh. Ciah takpi uh ve le amau cialpi ci na zani kicial nui nui na ciah man takpi uh ve le. Khupin Facebook panin na vik na ve maw. Tua hi leh Nashville teng, hehpihna tawh Nashville. Lungdam ei, Nashville upa makaite, khangnote, ina, tutung ZLCC, ZBC tawh kizopna hih bangin ah nong uap nong phak man un ah nakpi takin ah lungdam in ah angtang hi ung cih siate le ZBC a min ah tuni a hong paite khempeuh tungah lungdam. Zan nitak in ah Bowling Green a hong pai teng tawh kikhawm, nitak khat kikhawm kha, cialpi man ta ci-in ah kiciamnuih in ciah suak sawmsawm uh in ah, tuni in ah ciah takpi dan uh hi ci. Nidang ciangin ah ei zong amau kiangah phakik na ve hang maw. Amau hong ngak lo vial amau kiangah nipi pek zen khat vei ciangin zong zang na ve ni maw. Lungdam mahmah ei, bulletin i ngah tek ding lamen hangin ah. Oh, San Antonio. Ka gen khak lo om lai, San Antonio. Hehpihna tawh San Antonio. Ei, lungdam lo, lo, sorry, ken na za ka lo, San Antonio. Lungdam tautau mahmah ei. San Antonio pen a min zong ngaih ka sak mahmah uh hi, na mel uh zong a min na ngaih mah bangin a mel uh zong hoih ei. Lungdam ei. Tua lo ei le ka phawk khak lo om lai hia. ZBC vai ahi lo maithak. Ka pulak khak lo om hia. Om pak lo hi inteh maw. Tua teng maithak mawk na ci ni le lungdam ei, ei inntek lampang. Pawlpi upa a om thei teng ding pak ni, i omna tek panin ah hehpihna tawh pawlpi upa a om thei teng ding pak ni. Nupi makai teng, numei makai teng, hehpihna tawh. Numei makai teng. Lungdam ei, na kipia ko. Khangno makai teng. Lungdam ei, lungdam ei. Lianpi Texas panin ah ciah tautau lungdam ei. Tua ciangin ah Sia Cin No. Aw, inn nuai nipi sangte tawh tuak suk uh maw, nipi sang teng inn nuai tuak suk uh. Tua lo. Media teng le worship le musician teng ding lai ni ve, buai ve kena khat ve. Media teng, musician teng, worship teng. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Ei, a dang teng zong khat vei vekin tua ding kha nai lo teng vekin ding ding hi maw, ei inntek teng ding ding maw, hong mu nawn. Siate hong mu nawn inntek. A ding nai lo in ding lai zong inntek teng. Amen. Lungdam ei le. Tua teng le a kim la, maithang bawm nai sak ni maw. A kitheisa zong om ding, a kithei thak zong om ding, nidang ciang kithei toto ding, kikhawl toto ding hi manin ah lungdam hi hang. Late 133na sungah en un, unau bangin mite pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah ta in hoih in etlawm ahi hiam? Tua pen a puanpi ngawng panin Aaron khamul kaisuk zui-in a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual panin a hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi, ci. Halleluiah. Tuni-in ah eite tungah mimal ah innkuan sungah, i pawlpi sungah le ZBCA gam sungah ahi zongin ah Zomite om omna ahi thupha, a mite tutkhopna hangin ahi thupha Topa in ah hong luangsak hen la, hong kipsak ta hen. Bulletin ah thuzaksakna ah Secretary in ah inntek Secretary zongin ah zaksak ding a om a le den ciang ding in cin. Tua khit teh sumpi ap Sia Mungpi, Reverend Sang Suan Mung, tua khit teh sumpi don sungin ah hia Suan No le Mah Niang ci-in ah min gelh ziau hangin ah amau duet zong sa ding, solo zong khat tuak bang zong sa dingin ah amau sumpi don sung teng, sumpi don khit ciang zong a zawh nai kei ua le amau hong zom zom dingin ah lamen in ah tua ngen hi hang. Tua min ah solo cih dan gelh kha lo ahih manin ah hong theihsiam ding uh thum nuam hang. Hen. Tua khit ciangin ah kei hong ding kikkik nawn lo in ah Suan Note, Mah Ciangte la sak khit ciangin pawlpi thaksanna Reverend Pau Khan Khai, ZBCA General Secretary in ah hong zom suak ding a, aman kul a sak leh i tualsung secretary laisim ding zong om tuak in ah, en ZBCA tawh i pawl nuam mah un ci a, i thukipna le i laikhakte khawng zong tualsung secretary in sem kul cin, tuate khawng aman a hun zui sam in cin, kipawlna sum zong 100 pen tu tunga mipi mai-ah kiampah kul cin, tua pen i treasurer Pu Upa Thang Bawi in den ciang a kul a sak hun ah Sia Pau Khai in ah GS Pu in ah hong sakte hong ding hen la. Tua khit ciang la pawl Rising Star te maw, inntek panin ah khangno numei Rising Star te la hong nei ding uh hi. Tua ciang cin in ah a kul a le Sia Pau Lian hong din ma le kei khat hong ding kik ding hi ing. Tua mah hong ding kik nawn lo ding ka hih manin hehpihna tawh bulletin zuih sawm ni cin zasak ing ei, lungdam ei. Hello. Shalom. Topa ni thungen a teng dawng in ah tuni Sunday ni, tun 24 ni Sunday ni hih bangin ah ZBCA te tawh biakpiak khopna nei thei dingin hun nuam manpha hong pia Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Tu in ah a beisa un ah laikung laigal tawh kigel to in tu in ah Pasian hehpihna tawh hih bangin ah khut te kilen thei dingin innkuan uh, innkuan khat bangin ah om thei ta ding ahih manin Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. ZBCA gam pan a hong pai i zahtak siate, upate, i nu i pate, a masa in ah zahtakna hong pia masa ung. ZLCC min tawh lungdam hong ko ung. Note nong kalsuanna gim mah ta leu cin i mut kham loin vai tampi nusia in nong kalsuan uh a, tua nate, na gim na tawlnate uh Topa in ah thupha hong pia ta hen. In ah note tawh tuni lim ne lim ta kei leh ZLCC te in ah vok khat ka na go uh a, tua vok zong Atlanta sungah a lim penpen, a gol penpen ka na zong uh hi in ah, vok zong ten zong ni thum bang a buaipih in ah, tua pen tuni in kikhop khit ciangin ah vik ziahziah ding hi hang cih tua hong pulak ing. Gilvah takin an ne loin kuamah ciah lo ding hi hang cih ZLCC min tawh hong ko ing. I Topa in kan thupha pia ta hen. Le sumpite apna nei ni. A vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah na mi siangthote na tatsa ZLCC pawlpi ah ka lungsim pumpi ka kha bek thamah in nong piaksa thupha ahi neihsa sum le paite tawh nangma tungah biakpiakna biakkikna Topa kong neihna uh ah nangmah hong kithuah in hih ciang nong tonpihnate tawh lungdam kong ko hi. Topa Pasian, a diakdiakin tuni Topa ZBCA gam sungah Topa Pasian pawlpi a kipawl 44 veina ah aw ZLCC te tawh Topa hun zang khawmin sanna Topa nangma tungah nei thei ka hih manun ah Topa Pasian na tungah zong lungdam kong ko hi. Topa Pasian, tuni in ah na tate nong piak thupha sum le pai ahi zongin, an palte tawh ahi zongin, ante tawh ahi zongin, neihsa tawh kong piakkhiatna khempeuh nangma minthanna hi ta hen. Na gamtang zai nading le Topa Pasian na pawlpi khantoh nading hong suaksak ta in. A kizat a kizekna nangma minthanna hi hen la, mailamah zong hih pawlpi biakinn lunggulhna ah zong a lei zo, a nei zo dingin ah na sum siangtho sum manphate hong suaksak ta in. A pian na tate tungah na kamciam om mah bangin a za 30, 60, 100 dongin ah na thupha tawh hong sak kik ding leh in, Jesu khat bek min suangin hong ngen nangmah khut sung ap ung Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ei teng kimukhawmsak Topa minthanna ngah ta hen. Cidamna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni Topa min kong phat ding uh, kong phat nop uh pen ka lung, bang hiam cih leh, thu le la na khat peuhpeuh pen ei geelna hoih in tangtung den lo hi. Mihingte na geelsia tangtungsak Pasian hi. Tua a tangtung le a tangtung lo thu le la na khempeuh pen Topa in eite a dingin a hoih vive hong geelsakna hi zaw hi cih la tawh a masa in ah Pasian min phatna nei nung. Nisim ka nuntakna ka gelh uh thu pawlkhatte ka lampi hong tau thei zaw, ka si misual teng hong tau. Nisim ka nuntakna ka gelh uh thu pawlkhatte ka lampi hong tau thei zel a, ka si misual teng hong tau. Pasian mai mite mai-ah ka mai hong miatsak thei zel. Ze-etnate tung thuneipa ka Pasian na hi. Ka zaitha na hi, ka hatna na hi, ka thanemna, thamuanna, a muanpa na hi. Ze-etnate hong thanemsak ciang, ama tha tawh hong kalsuanpih len hi. I geelna bang hong piang lo, i geelna bang tangtung lo. Tua bang thu khat peuh hong om ciang, ka nekna na tuang zel. Ahi hang Topa ei a ding a hoih zaw khat pia khin a, tua a hoih zaw tawh hong makai ka Topa na hi. Ka zaitha na hi, ka hatna na hi, ka thanemna, thamuanna, ka muanpa na hi. Ze-etnate hong thanemsak ciang, ama tha tawh hong kalsuanpih len hi. Zomite thupha piapa, Zomite hong lauto a, ka mailam ka suan zia ding uh, nuntak zia ding hong hi. A nungta kote Pasian, Zogam pai mawh dong a, a thupha na keu tawh, ka Pasian na hi. Ka zaitha na hi, ka hatna na hi, ka thanemna, thamuanna, ka muanpa na hi. Halleluiah. Topa min phat tak le lai no. Lam mahmah nuai. Hong it lo hi le bel tuipite zong kang ding tua nisa, nitang siusiute zong Topa hong it nai kei le mukha lo ding hi hang. Amen. I tuahkhak thu khempeuh pen Topa hong itna vive hi. Topa hong itna vive mah in ah, hong it lo hi le a cih la tawh Topa min phat tak ni nung. Jesu van innpi nusia in, a thuak ding theisa hi. Amah khua Golgotha mual tungah ei a ding a nunna hong pia. Hong it lo hi leh tuipi kang ding hi lo, van a aksi mangngilh, vasa zong leng lo ding. Hong it lo hi leh vantung zong hong ding. Hih sang bang siahuai zo tam. Hong it lo hi leh. Jesu a si kuan nang nawn in, a kiang a mipa phawk hi. Amen. Itna le hehpihna tawh hopih, tua ciang pa za ding a na hi leh keimah mah zong ka nuntakna hi teng a om lai zang lo ding hi. Topa hong itna hang bekbek hi. Amen. Tua pen Topa min phatna khat nei lai ning. In Topa na maipha nong musak a, kei le ka innkuanpihte nong hehpihna guntui nong dawnsak hi. Sia CK Khai la hi. Ka nuntakna sungah tha hong pia mahmah. Ka nuntakna sungah a tawntung in ah hih la in tha hong pia mahmah in ah, i vekpi in hih la tawh tha la khawm leng uh teh. Nong hehpihna guntui, lo na a khum penpen guntui. Amen. Ka pil mang hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei bel Topa nong zang. Ka lusak thau ning ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei bel Topa nong zang. Amen. Ka lusak thau ning ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei bel Topa nong zang. Amen. Ka lusak thau ning ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui, tate na maipha nong ngahsak. Na laptote kuamah ning niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna muntui luang, a khum penpen tua muntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Amen. Na laptote kuamah ning niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Halleluiah. I phat Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Kei na khut taklam a neite lamto ding, khat vei a neite na lam ding uh. Veilam zong a nei khawm kha zenzen mahmah na lamto ding uh. I vekin a kilet kina khat vei khut beng lo zenzen ding. Halleluiah. Topa hi. Kei a dingin, ka innkuan a dingin, pawlpi a dingin, i minam a dingin, i nasepna a dingin, i mailam a dingin, Zomite a dingin, USA gam a dingin, leitung bup a dingin, Topa hi ci-in na kin na pa mah khat tek thu lel la, Topa hi ci-in na nui kawm sa na kila khat ko. Topa hoihna, Topa hoihna pulakte tungah Topa hoihna tungsak ta hen. Kha kipan i khankhiatna pen Zomite pen sisukin pulsin aigam in thai in tua muat pah in ci ahih manin, i neu a kipan i khankhiatna pen hamsiat le samsiat ahih manin tun tua khempeuh thupha i ngah nadingin i kampan thupha tamte pulak kul ta hi. Tua ahih man sisukin pulsin aigam in thanin cih sangin ah Topa thupha hong pia hen ci hoih zaw hi. Ahih leh lungdam hangin ah ZBCA gambup tuni-in ah pawlpi 44-te aitangin hong pai khempeuh Topa min tawh masa in mawh masa ing. Nakpi takin ah lungdam hang. Pasian in a thupha hong pia in ah Atlanta khuapi a om Zomi Laizom Christian Church pawlpite le ZBCA tuni a kipan khut kilen a mapang khawm dingin ei gel hi loin Topa gel hi ci masa in gen nuam ing. Pasian program suah i om ciangin Pasian hong gel in a hun a cin teh ama gel hong piang zel ahi hi. Late number 3 tang 5-na ah lumin ka ihmu a, appointment pai hun ahih man ka tho kik hi ci lo hi. Lumin ka ihmu a, nai cing ahih man ka tho hi zong ci lo hi. Ka tate ka pai manin hong phawk ahih man ka tho hi zong ci lo hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ci bek hi. Zingsang a tho khempeuh nitak lum kik kim zenzen lo a, nitak a lum uh khempeuh zingsang tho kik kim peuhmah lo a, hi ta leh Topa in hong kep leh a kitho zel ahi bek hi. Tua ahih manin ah khatvei i thawh simin Topa in hong kepna hang hi ci lungdam ko le hang. Sun tawntung khasiat luat man ding zong lo ding, heh luat man ding zong lo ding. I lung a dam zo kei zongin heh nading om lo hi cih tua gen nuam ing. Tua ahih man Pasian kepna pen thupi hi cih tua Topa hoihna gen masa nuam hang. Ahih leh tuni-in ah ZBCA tangthu tomno khat kong gen masa ding a, tua tak ciangin ah pawlpi kisanna hun lamah pai ding hi hang. 1904 kum April kha ni 20 in i Zomite sungah tapidaw na suak masa penpen Pu Pau Suan in la na na phuak in ah khuasak ah. Thianmang Tongdam Zogam kuamah nau bang sang masa pen kei hi nge. Khanam a bang ka pat ciang a khuavan nuai tang na maw ci-in ah, 1904 kum April kha ni 20 na phuak a, i Zomite tangthu ah Khristian a suak masa penpen Pu Pau Suan le Pu Thuam Mang hi ci-in ah i ciamteh hi. 1917 kumin Zomite gamdang a pai masa penpen piantek i pu i pate na hi-in, tu laitakin amau hang mi 40 kim om hi ci-in i ciamteh a, tu nungin ah ZBCA in pa kual i piak in ah amau banah mi 16 a min sim thei hi hang. 1928 kum ciangin America ah Zomite na na tungin Philadelphia, tua pen Pasian nasempa Reverend Hau Go, Sia Hau Go na na tungin America gam ah Zomite tangthu ah USA leitak a sik masa penpen Sia Hau Go na hi hi. 2012 kum ciangin Zomite biakna kipawlna khat zong na om lo ahih manin makai a na omte in hih danin om om mawk lehang den ciangin ah a minam lian mahmah le tam mahmah Mangkangte lakah hing mang zo mai ding ahih manin kipawlna khat i neih kei leh Zomite pen leitung bup ah mi lian lang zong phapha lo kim lai kipawlna gina nei kei lehang Mangkangte lakah hing mang taktak ding hi ciangin bangbang hi ta leh i hihna Topa hong piak hong kopte zong gawm khawmin biakna kipawlna khat nei ni ci-in makai masaten na na gel uh a, 2012 kum October kha 21 ni-in ZBCA Tennessee State, Nashville panin ah a nuai-a pawlpi li tengin khangsawn khangsawn Zomite maban ding ngaihsutna tawh, mimal khat a ding ngaihsutna hi loin, innkuan khat a ding ngaihsutna hi loin, pawlpi khat a ding ngaihsutna zong hi loin, America gam a tungte le leitung gam 30 val a tung Zomite i maban ding, i khang nuntakna ding, i taksa nuntakna ding ngaihsutna tawh kipawlna khat na na bawl uh a, tua takah khatna ah Agape Mission Church Nashville te na hi-in, tua laitakah a pastor pa ah Reverend Pa Khan Lian hi. Nihna ZBCM of Tulsa pawlpite na hi-in, Sia Kap Mangte, Sia Thang Muite hi. Thumna ah Zomi American Community Church Pensacola te hi-in, Sia Kap Tawng, Dr. Kap Tawng te hi. Lina Zomi Community Church Denver te hi-in, Sia Tawl Mang te hi-in ah, amau pawlpi li in tampi tak tan khin a, ahi zongin lap lai manin kipawlna ci-in ah USA gam le Kawlgam le India gam sim loh Zomi biakna kipawlna a khatna hi dingin ka um a, tua pen 2012 October 21 in ah Nashville panin ah na na kipankhia hi. Tupna le ngimna thu li tawh na dingkhia uh hi. Khatna ah Zomi khempeuh in a nungta Pasian i biak khop mahmah kul ding hi cih biakpiakna lunggulhna hi. Nihna ah Zomi khempeuh in i hihna, i identity, i lai, i pau, i ngeina i kepkhop kei leh hing mang zo lai ding ahih manin ci-in i ngeina, i lai, i paute kepkhop kul hi cih identity nihna hi. Thumna ah Zomi khempeuh in nopna dahna ah nopna na thuak ni, dahna na thuak ni. Nopna bel lawm hong pai luang phamawh khol kei in, dahna lamah lawm kidei ahih manin mapang khawm ni ci-in ah nopna dahna ah kivan nadingin thumna hi. A lina Zomi khempeuh in khat bekin na lian bik sem zo lo ding ahih manin ah kipawl khawmin i Pasian le i mite a dingin mission na sem khawm ni cih. Mi tawmcik in tampi tak pia ta leng zong tam tung thei lo in, a mi tampi tak kipawl lehang, tawmcik tek pia lehang na lian bik sem zo hi. Tua ahih manin i kipawl khop kei leh innkuan khat in bangmah kisem zo lo ding, pawlpi khat in bangmah kisem zo lo ding teh. Tampi tak kipawl ni in, tawmcik tek tawh i i Pasian a ding, i mite a dingin mapang khawm ni cih lungtup thu li tawh na la ding hi uh hi. Tuni kikhop bekbek pen ka sim ciangin ah Kentucky State pan om in ah, Tennessee State pan om in, Oklahoma State pan om in, Florida State pan om in, tua tak ciangin ah Texas State pan om in, tua ciang Georgia tawh hi leh state guk a kikhawm hi tuni kikhop pen maw. Tuni pen state guk a kikhawm lian hi ngei guai. Pasian min pahtawi ni tua. Tu laitakin 2012, tuma kum 7 lai-in pawlpi li tawh a dingkhia ZBCA pen kum 7 cingsiang nai loin Topa in pawlpi 40 na na behlapin, tu lai-in pawlpi 44 kizom in ah mapang khawm hi hang. Khatvei Topa pahtawi beng leuleu ni hi. Tu laitakin pawlpi 44 hi in, khuapi 39 ah kiom in, state 25 ah kiom in, pastor a sem sinsen 49 pha hi. Kipawlna sungah ka genna hi. ZBCA na bangbang hi ta leh, Zomi Innkuan USA in genvai nei mah hi, tua pen thupi hi. I pai zawh loh hangin ei a inntek panin sihgalna 10 pekna a khak dan i hih manin i vekin i kihel ding hi cih thupi takin a kingaihsut kawmin, pawlpi neu mahmah pawlkhatte in a diakin pitek putekte in bang gen hiam cih leh nidangin, inn lam ciah nuam mah ing siate aw, bang hiam cih leh America gam a si leng 10,000 bang bei ding man ko pawlpi inn 10 zong pha lote in hong vui zo lo ding tektek ka kha a lungleng hi a ci tampi tak om hi. Tua bang ngaihsutna a om ciangin gambup makaite in vaihawm in, bangbang hi pen pawlpi lian pawlpi neute, pawlpi neute a kha van loh nadingin, pawlpi liante bel amau le amau kivan zo in ciang a neute bang hang neu lo hiam cih ding mawl amau kiangah mi om zah hi ta hi. Tua ahih manin no bang hang neu a cih thiam lo takteh i panpih kul hi, i kipawlkhop kul hi. Kuamah peuhmah ka kivui nading, ka hankuang ding, ka leitang ding ci-a lau ci bang lo ding. Si pah ding a cih nai loin a si hun uh teh lau thei lo ding cih ngaihsutna om teh, 2016 kum Denver kum cin khawmpi ciangin bangbang hi ta leh Donghu kipawlna ci ni ci-in kipawlna kibawl a, thukhun limtakin kibawlin kum 4 ciang a phate 10,000 kipia in, kum 4 tungsiahte 15,000 kipia in, zan halin Nashville a i va vui sanggamnu Lia Vung Sian Huai pen Donghu thukhun tungzui in sum a kipia mi a 11na hi cih tua gen nuam ing. Tua hi in ah tua pen Donghu vai hi. Tua tak ciangin a om leuleu hiam cih leh ei pen lengna lungsim i neih mawk hangin a inntek ding i mawk hi a, America gamah puanlong zial a ciah sawm kuamah om pak nawn lo i hih manin i nu i pate a sap sawm hi vei zaw hi teh, bangbang hi ta leh puanlong zial in Kawlgam hong ciah sunsunte zong kha li kha nga dam ciangin nasep ding om nawn lo ahih manin hong pai kik vive hi zaw ahih manin ah, hih takah om sawm lua kisa nu le pate a sap sawm vive ciang hih pen i khua hi mawk ta hi. I gam hi mawk taktak ta ahih manin biakinn mi a kawm den cih peuhmah hi thei lo ding hi. Biakinn lei zo sensen pawlpi khat le nih om mah ni. I gambup a pawlpi khat bel lei zo lo ding takteh lei huan ni in biakinn lei khat a om ciangin ZBC gambuppi in pawlpi khat in a tawm pen 2,000 ta tawh lei huan lehang 60,000, 70,000, 80,000 dong pha ding a, tua pen down payment hong cing ding a, tu zawh kum 10 sungin ZBC huam sungah pawlpi khat biakinn nei lom lo ding cih lungtupna hi lian hi. Tua tungtawnin khut beng khut beng tua na sia. Tua tungtawnin ah ya sia lungpite pawlpi na na pilvang masa bilbel ahih manin Bowling Green ten 2017 kumin ah biakinn hong lei lian uh a, Tua lai-in pawlpi 30 kim kipha ahih manin kilei huanin 55,000 kipia lian. Sia Sangpa om in nui ciuciu bek hi. Tua ciangin ah Sia Kap Tawng te in ah Florida Pensacola biakinn tawh, a sia inn tawh, a zum inn tawh, a vekin pek khat zong nei pah lo a, lei pian na lei uh hi ta. Tuate gambup ah nasia takin kilei huan leuleu in tuate kha 70,000 i pia se aw. Tua ciangin ah Sia Pau Lian te in ah Nashville ah leitang acre 3 a leiba in ah dollar million 1 le data puai thu teng sawm le teng nih dollar tawh ong le ong lam thak sitset in USA gam ah building pi biakinn a lam masa pen kiciam te hi. Ong lam tak ciangin tua tak nasia takin kilei huan in ah 90,000, 70,000 kim bak tung ahi. Tu-in Lincoln, Nebraska ni Lincoln te biakinn khat na lei, lei in tun tua pen gambup in tutak a kilei huan lai tak hi a, khawmpi Dallas uh lai khate 80,000 maw, 90,000 maw khat phat ta ding a kipia ding hi. Khatvei ni in ah ZBC Tulsa ten acre 21 na lei in tun 4.4 million tawh lam dingin tun kithawi ta uh hi. Teng 20 le teng 4 val tawh lam sawm. Tua pen Kawlgam sung hi lo hi. Dollar hi zen hi. Tua pen tu na mau na se wai tu pen na tua tua hi. Tua pen July kha khit takteh December kha mai kum, December kha kum bei lamah cinin ei budget ciang takteh tua kileisak ding a. Tulai teng pawlpi 40 mah ahih manin 2,000 ta tua lei huan leng 80,000 pen mitsinsa hi ta hi. Down payment teng khat payment ding cih khawng pen pawlpi inn sawm a phaten zong bel teng khat kipia zo ding cih pen lawmte a muk tum hiam lo ta hi. A nak lau lo zia zia lu pen maw. 20,000 na kigin peuh le teng khat hi zia mawk hi. Teng khat down payment le hang biakinn pen teng thum teng li teng a man pen olsam tak a kilei zo ding dan hi ta hi. Tua ahih manin ah tun thum kileipih khinin sawt loin biakinn nei kim dingin inn nih inn nga pha zongin amau hun tawh tuakin kawlte ban bang ci niam ci ka paina khat ah amau khua khuata khat ahih cianga a biakinn dan a nei sawm vua le teng khat le 20,000 khawng na man. Ko 20,000 na ciang nungin no teng khat a hun lo cin i sum ma lo ding ci ziau hiam a. Amau thu hi lo mawk a mi ko. Na lei tua na kihu ding lo mawk hi. Tua hi mawkin sum peuhmah va kilkel aw Sia Kap Tawngte bang amau teng khat le tul a bang amau teng li a man pen Mangkangten Kawlgam mission na sepna tangin na ci mawk ahih cianga a langval na khiam ahih cianga amau teng khat le 20,000 khawng na kigingin gambup i huna tawh amau pialan zong nei ba lo. Tun khan i la pan kinai peuhmah hi ven na pai suk leu cin sia inn khan li tua ciangin hall pi na om ding biakinn na om dingin mailam ciangin a youth camp khawng na bawl na bawl na pai suk leu cin amau a mun a mual ahi ci piam a mi bel amau kihal in a kikhopnate uh nai nih ciangciang pai pen amau olsa mahmah uh hi. Nai nih ciangciang pai hi amau a pen. Tua teng maban biakinn nei kim ding cih ngaihsutna hi. Pawlpi neu khat in biakinn khat teng nih teng thum man lei ding cih pen a sawm a khat tu kum khat a 15,000 khawng khat teng cik a lei zo maw ding pang khawm kei le hang. Tua takte tu lawmte lau lo ko bang bel tu a kum thum tak ciangin mi pawlpi 50 bang phe takte teng khat val ding hi ciang ding a ciang. Ko tua ko a sawm nai lo hi uh ci ko gen nuam hi. Tun ticket khawng tawmtawm a bawl ding kithawi pan hi uh ci maw. A pawlpi tam ngak lian tam kingah ding a cia cia na khawl lai hi uh ci tuang gen nuam hi. Tua ciangin ah a sagihna ei America te bek kikhual mawk kei ni in ah i Kawlgam zong i vei zek kul ding a te ci-in ah Zomi Education Center ci-in ah Kawlpi a Saipua khuanawl ah Carmel mual thungente paina ah inn mun eka 3 le datama 3 kilei in tuma kum thum lai, kum nih kum lai, kum nih lai teng 400 tawh kilei in ah tua inn mun mai-ah Carmel mual a thungen dia pai khempeuh in inn mun mai tiza kim pen tua lai tawn lo a Carmel a tung thei lo. Thungen a pai khempeuh nawk ding a pai, thungen bang ciah khempeuh nawk ding, leitang a kilei pen a mun min pen Zomi Education Center kici in tun Zomi Education Center tu lai dingin building tunung kuma project a kivaihawm pen dollar teng khat Pasian hehpihna tawh tu tak 90,000 kingah khin ta in ah ZBC gambup panin tun building tu laitak lam cih takin a kilam laitak hi. Tua takah Manglai zongin Zomi Christian University a suah nadingin ZBC in ah i minam bup a i tangin na siat tham kit tua dei man ah tua pen tu laitakin ah dollar 90,000 tawh a kilam lap cih taka kilam laitak sum zong lah om cih taka om hi lai. Kipawl hi ciangah sum om hi mawk lai. Kipawl kei liang a tua dollar 90,000 cih pen Kawlgam sum in ah tu laitakin ah teng tul le teng zali teng zanga pha dih pen. A hiang tua pen kipawl hi cianga haksa peuhmah lo. Ko pawlpi bang ka pek uh 3,000 hi lai lai ve. 3,000 tawh 90,000 man project a kigel cih pen nak thang i pai bang te mu bang tung ziauziau bek in maw. An a thang a huai dan a kigen zo lo. Tua takte huhna tuamtuam ZBC piakte pen Kawlgam a Zomite sungah tan 10 laivuanna all D a ngahte pen nidang in ah MUM ci in ah Sia Kap Tawngte, Sia Pau Liangte, Sia Tual Mangte, Sia Kap Mangte in amau veina tua na pankhia in Myanmar Uplifting Mission ci in ah tua pen ZBC a pian ciang ZBC in dawn in ah tun Kawlgam a Zomi tan 10 ong sinsen all D tawh ong pahtawina lungdampihna dollar Kawlgam sung teng 10 ta a kipia sensen pen tun mi 21 kipia khin ta hi. Mi 21 kipia in tuate lakah tu laitak bangin Harvard University ah sanggampa Tuang bang pen pil cih taka pil kigen zo lo 3% bek a kitel lakah a pa bang pen ZBC i khaici lungdampihna khaici teng 10 a sang sinsen ahih manin amah bang a lungdam lo peuhmah in a nu a pa tawh amau hiah tekah Nashville khawmpi bang lungdam ko dingin a hong kuan to liang uh hi. Pasian min tawh pilna khaici tui manin tun ZBC tungtawna all D Zomite lakah pahtawina kipia ding ci-a 2005 lai Sia Kap Tawng hong ci-a tangko ma in Zomite sung all D ngah ci bang kei bang ka piankhiat zawh kum 50 pha ding ta in thei nai lo, zo sa nai lo hi. A tangko hi takteh tua kipan om om sia cin nungkum bang all D ngah mi li om in Tonzang RC biakinn pi huang sungah kipia thei in ah cih bangin i mite dingin a vantung bel ahih leh mimal hanciamna tawh tung ni, tua bel kihuh thei tuah om kei in ah a vantung i tun to ma deuh in leitung a thepkhat i pan khop kul hi cihna hi. Vantung bel ahih leh leutong Kangkhen in khat vei phakan na ka kusia bawl na uah langsa langsa uh Kangkhen ka ci leh hong ding to in la khat kong sa ding a Zogam khau bawi lai ding hi. Tua sung na nau na lawng un la a dang kei ka ci ngana thei lo hi ka ci bang. A vantung lam bang bel ei mimal hanciamna hi ding a crusade te kem kia kil diang a vantung i tun ma deuh takin a leitungah kipawl khawmin i Pasian le i mite in na tampi sem ding cihna hi. Tua panin ah 2015 takte i gamah tui dong tuak cihna tui cingpi na na tung zen a kinak lungkham lua in kihanciam ngeingai in ZBC in ah kal khat sungin emergency OB kisamin fund no pawlpi bangzah, no pawlpi bangzah ciang kikaikhawm pen kal khat sungin teng 400 le teng 20 kingah lian in ah tua pen i mite a dingin tui siang in kipangin, puan in kipangin, sikkang in kipangin, lampi in kipang ahih manin teng 400 le teng 40 hawmkhakna kei bang ka ciah khat kitok ahih manin ah va khial kha in Khamtung lama nu le pate khitui tak datdatin bang ci uh hiam cih leh papi khat kah ngente papi khat bang bang ci mawk hiam cih leh sia aw, ko kuan na nong phawk kente ka cih laitak un no i mite gamdangah kipawlnate tawh biakna kipawlna nong dim takteh ko tun an a ne ding hi ta, sikkang a khut ding hi ta ahih manun ka lung uh dam hi ci-in khitui tak kauhkauh in biakinn sung bang lungdam kohte ei hi taka a tam lua zong hi lo, khatvei sumpi a kidongte i kaihkhat pen teng 400 val bang hong pha lian mawk hi. Sepkhopna ah i mite hing tuam hi ci-in ken a mu hi. Tua ahih manin ute naute, hih pen biakna kipawlna hi ZBC pen a i sepna ah a biakna ha thu a zong na ka siamin i mipih genthei cimawh dong tuakte zong ki-en kimawk et kinusia dek loin kihu hi. ZCLS nidang in ah Bible Sunday ni-in sumpi khat vei tak kidong pen ngaihsun in ah, kingaihsun in ah Bible Society of Myanmar khawng ah zong kipuak in, tuate Bible Society of India khawng ah kipuak tam ci-in kingaihsun in, Bible Society of leitung bup khawng ah zong UBS khawng kipuak tam ci-in kingaihsun in, bangbang hi ta leh ei Zolai tawh Pasian kammal a kihawmkhiatna ZCLS nei hi mawk hi teh, tua lai puak mawk kimu hi Bible Sunday ni sumpi ngah kici in ah tu nung kum sawn in ah khatvei sumpi a kidong kiau August nipi nihna sumpi kidong pen Kiphakin teng 18 val pha in, tu nunga Bible study a sumpi kidong kikhak leuleu in teng 78 val pha in, ZCLS in ah tun na ciah leu cin, building nung khawngah inn thak tuamtuam lampi khawng deihtakah a puahnate pen amau i kizopna sumte pan peuhmah hi dek loin, hih lai pana kizopna zong ahi lo, itna lainatna tawh i khakte a gah pen i minam bup in a ne kha hi. Lai tampi tak a kithohna pen amau i kizopna contribution te teng khat teng nih le la, ei a kizopna zong hi lo, meeting zong kah dek lo. Bangteng vai lo na ciang kithei hi lo. I mite Pasian kammal nasepna cia teng 70, teng 70 i khak pen amau tua tawh i mi tampi tak ten Topa kammal na mu lo hi. Nasepna hi. Cikha inn hong kangin papi khat le a tapa kangtum ahih manin ki-en mawk loin kihuh hi. Tonsim ah inn hong kangin nupi khat le a tute nih kangtum ahih manin ki-en mawk loin kihuh hi. Dampi ah papi khat le a tate nih tui nga kanah tui kuangpi sungah ngasa kawina ki ahih manin mulkimuai takin ki-en mawk loin Tedim pan mi kicialin a khua dong Dampi dong huhna sum kipuaksak hi. Tuate pen kua pawlpi hiam cih zong tu dong a kithei nai lo hi. Kua beh hiam cih a kithei nai lo hi. A khua kithei in i mipite hi cihna tawh a kihuh hi lel hi. Itna in ban hi. Lamka lai zong sanggamte hong buai mahmah ciangin mi kua ta ngial kum bang khat hong kivui loh teh, hih pen mawk et ding na ni kei ei ci-in kihuh hi. Nan fah lo ah inn hong kangin nakpi na lungkhamna om ciangin kimawk et loin kihuh hi. Reverend Doctor Kang Khua Thang Zangkong panin a hong nusia in a luang Tedim a puak toh ciangin Lai Siangtho ei sim theih ding a hong teisak masa penpen pah teh, bangbang i ta le mawk et kei ni ei ci-in ah itna lainatna kilak hi. Malaysia sanggamte a dinmun uh koici bang hiam ci-in tunungin Sia Kap Tawng President pa va pai in minam kipawlna teng, biakna kipawlna teng tawh study va bawl kawikawi in a kitangsak teng hong ciah kik ta teh a thu hong tun in, tunungin kei ka va zin kik ciangin a kitangsak teng kithei man ci-in ah itna Thang Ho le Lian Do te zong tangtang phelawm, ngimtang tangtang phelawm ahih man ci-in ah dollar 3000 kipua in thongkia vah nading ahi zongin, dam lo in a cih dan hi om lote veh nading ahi zongin, keu khua sunga om ahi a pok vak a nu le pa ngaihsutna a nei nawn lote a dingin itna tawh ZBC in panpihna kipia a, tunungin kei kong ciah khit tak ciangin International Zomi Conference ah ZBC ka bup ai tangin AGS pa Sia Pau Lian va pai leuleu in tua takah itna tawh ka bup mah in i minam vaihawmna thapiakna in ah cih bangin tu in thum vei tak hial Malaysia kha nih huam sungah a kivan ahih manin hih pen itna hi, i lainatna hi. I huh theih luat, i sep theih luat om kei inteh, ahi hang a lungtang uh dam tuam hi ci-in ka mu hi. I mite nong nusiat lo hi ci-in mu ahih manin a tawl uh dam hi ci-in mu ahih manin a sum in tam kei, ahi hang a lungtang damna uh pen tawm man lo hi ci-in i mu hi. Zizate khawmpi Zangkong om ciangin i minam uh makai ding kaikhawm ding a te ci-in ankuang kilui a, nitak khat special dinner ZBC in kivak hi. Zomi tangthu sutna pawipi sawt lo in hong om ding ahih manin mai kha sungin Kawlpi ah tua takah zong nasia takin gambup in mapan ding kigel hi. Tua ciangin ah ZYA ambulance lei ding vai om ciangin ZYA in mi huh cih takin huh ahih manin ci-in Thanksgiving Day ni-a sumpi khat vei i donte pen kaikhawm semsem in ah tunungin Kawlgam sung teng 100 sitset ZYA i cina misi vok dingah ambulance lei nadingin ah ZBC min tawh kikhak hi. Tua laitakin ZBC lo a dang khempeuh i khak teng 54 hi. ZBC gambup i khak teng 400 hi in ah, bangbang tan kipawlna thahatna om pen i minam khangnote nawn in a gah a khat kha, tua i a puak khak ding cina tampi tak pen ei i puak mah tawh kibang hi. Tuni in ah na hoih sepna ahi hi. Tua ciangin a khatveina leitung bup Zomi Evangelist Conference pi a dingin zong tunungin ah nasia takin ah mapanna kinei cihte a nen a nen in ah i nasep bel ahih leh teng khat teng nih mapanna bel i minamte sungah tam lua in a lompi a teng sawmsawm a a tawm bel a beite bek bang a kong gen hi. Ni thupi i neih pawlkhat gen ni. ZBCS Sunday, October nipi thumna pen ZBCS Sunday in ah thupi tak in ah kibawl den hi. October nipi tawpna pen ZBCA Minister Sunday, siate pahtawi ni hi in, tua ni ah siate pen a thupi thei penpen, Jesu tungah i lah nop khempeuh i siate tungah a kilah theih ni hi. Tua ni pen siate mawhna pulak ni hi loin, siate i thupina le manphatna tangko ni hi. Pawlpi pawlkhat ten siate ni in siate thanemna teng gen dikdek uh a, siate luvai in koih theih manin ZBCA in tua bangin kizang nei lo hi. Kizang nei lo hi. Kisiate pen Jesu in ah ama tangah hong sawl ahih ciangin kici in ah October nipi tawpna in kizang a, pawlkhatte bangin a siate i kha khat kha sum siate pahtawina in a zang sensen zong pawlpi honpi mang khat ZBCA gam sungah om ta ahih manin tua pen upate i makaite gelsiam dan hi ding hi. Bible Sunday, August nipi nihna, tua pen sumpi kidong, tua lo bang sumpi don om lo. Bible Sunday ni a sumpi kidong in, tua pen Kawlgam bup i Zomite i lai nasepna ZCLA sum a kikhak hi. Sunday School nipi pen September nipi nihna, Youth Sunday khangno nipi pen January nipi thumna nungin a man ta. Numei Sunday pen March kha nipi nihna, March kha nipi nihna pen ZBCA gambup Women Sunday. Tua ni pen nupi ten pulpit chairman a la hi a, a hun zang ni bel siate hi ding a, amau kisia zang ding a, nupite pen nasia takin tua ni pen pak bangin a pak lihliah ni uh hi, ci kong gen nuam ing. Tuate Thanksgiving Sunday pen November nipi tawpna a kizang den hi ci tuate gen nuam hang. Tua ciangin ah ZBCA in website khat nei in ah, www.zbcausa.org na mek le uh cin. Tua takah ZBCA i pawlpi khempeuh i tangthu le a vai khempeuh tua lai om ding hi. Tua ciangin ah Viber kizangin ZBCA Tongdam kicin tua takah mi khempeuh ki-et thei. ZBCA makai bulteng a cin ah pawlpi siate le upa bulteng kiguang. ZBCA MC a cihna sungah sia teng bek kiguang, ZBCA OB a cihna sungah OB teng kiguang in. Tuate Viber tulai pen laihawm sangin a tamzaw pen Viber tawh kikhak ziauziau a, tua pen official ni a kisang hi ci. Tua zong gen nuam ing. Laikhak tektek pen tulai in ah khangto ta ahih manin ah nidang a i huan khangte i siak hong zak sangin tulai a USA gam a kiu a kiu pan i kiu pen manlang zaw hi. Khualam a thupiang khat amau a veng ken thei mah ni lai thei ta hiam. Kizopna 7% ahih manin tu leng a te 70 gambup a kipuak a, tua pen admin tawh kizai kizopna hi. Pahtawina tuamtuam hi, hih gam sung zong kipia all A. Kum khat ah all straight A a ngahte tan lang pan tan 10 tan 2 dong a vekin, ci ni a vekin, sang pang khempeuh kum cinte pahtawina kipia hi. High school zote lungdampihna pahtawina kipia in, degree ngahte pahtawina kipia in, cih bangin ah mipi mai-ah credit pia in, amau thapiakna in ah pahtawina tuamtuam kipia hi. Conference tuamtuamte neihna tawh kisai in, tu nong tung ding April kha 12 pan 14 pen Minister Conference a li veina Kentucky State Owensboro ah om ding hi. Tua takah ya siapa hong pai thei pah hi. Tua ciangin ah Women Conference pen July, June kha ni 6 pan ni 9 Tulsa ding a, nupi a tawm pen 200, 300 a paikhawm ding kilamen hi. Youth Conference pi i khangnote hi gam a piang i ta le piang ta kei leh khangnote kikaikhawm a, nasia takin ah Pasian maipha ngah a, nu le pa maipha ngah theih nadingin July kha tukum 16 pan 18 Tulsa ah Youth Conference pi tung ding a, lametna a tawm penpen khangno 500 tung a kha ding lamet ahih manin, hih takah khangno zong lai tam peuhmah i tak ciangin hih khawngah nasia takin na kuanto un la, tua takah thusinnate a tuamtuam kidemnate om ding hi. Tua ciangin a kumcin khawmpi ding pen July kha 19 pan 21 Dallas ding a, tua pen a sagih veina ZBCA kumcin khawmpi ding a, nungkum Bowling Green ah zin 1200 pha in hotel khan 200 le khan 40 a bei lian hi. Tutung in ah Dallas ding hi a, tua takah Baylor University a a dean pa non speech pia ding hong pai ding a, leitung bup tuiphum university lakah a lian pen a nei Dallas Wakun a University, Baylor University pan professor te nangawn in hih na khawmtu ka mu nuam uh hi ci. Amau sangah master MA pan PhD ciang sangah bang 15,000 phai hi ni. Khangno khangthakte bang tua khawngah mailam ciangin ZBC recommendation tawh sang i zop theih nading lampi a kiot nading zong thu a ngen i hi hi. Thai ni loh zong vai hawm thei lo manin ah pil zel hun kul ding hi. I pu i pa khang kipan i hai tu dong i puak tawh ahih manin hai pen a kikham a kikham i ta hi. Tua ciangin ah kizopna tawh kisai in BWA ci-in ah leitung ukpi phum pawl napi gam 125 kipawlna BWA ah tulaitak in ah full member kila in, kei bang Pasian hehpihna tawh BWA Human Rights Committee le Evangelism Committee ah tulaitak in ah member, committee member tuak hi. Tuate amau by post tawh GSM peuhpeuh pen BWA General Council member hi pah lianlian hi. Tua tak ciangin North American Baptist Fellowship ci-in ah USA le Canada gambup kipawlna ah pawlpi 80,000 ah zong full membership a kila hi. Tua ciangin America gambup Christian khempeuh kipawlna Christian Churches Together USA ci-in ah USA gambup a Christian khempeuh, Tuiphum, AG, RC, UPC ci om lo, Christian khempeuh Kawlgam ah MCC dan a kipawlna ah nungkum June kha ni 1 ni a kipanin full member a kila hi a, tulaitakin tua takah member million 120 sinsin kipawl hi ci tua zong gen nuam ing. Tua ciang Kawlgam ah Pasian naseppih dingin 2012 pana kipawl kizopna Pasian naseppih a kinei ZBCM tawh Pasian na kisem khawmin, tua ciangin ah ZBC Mizo gam tawh Pasian na kisem khawmin, Zomi Agape Mission Church Australia tawh Pasian na kisem khawmin, tun Mizote mahmah Baptist Church of Mizoram tenah tunu a Switzerland BW khawmpi panin Zomi le Mizo pen i kizop kul ding hi hong cih manin Mizo gama pawlpi 677 Mizo gam bup a ten ei tawh kizom dingin holimna om khin ahih manin a sawt lo in ah MOU kisai lai ding hi. Tua tak ciangin ah mailam ciangin tu laitakin Zomi Baptist Church of Malaysia ten zong tu zingsang in lai khak uh a, khatvei nin na kikum uh a, Malaysia Zomi Baptist Church of Malaysia ten zong ZBC tawh kizom nuam ung ci-in lai khak uh hi. Baylor University te tawh Kawlgam mission a sep nadingin partnership bawl dingin ah tu laitakin ah kihona a kinei laitak hi. Atlanta khuapi a a om ahi Cooperative Baptist Fellowship a ki CBF member tu laitakin amau sungah member bekbek million 20 val a om, million 10 val a om kipawlna CBF te a makaipipa tawh tunung ka meeting un va kimu ka hih man un ah amau zong mailam teh ZBC tawh partnership bawl ding hi hang ci-in, tua bangin le a zumpi pen hih Atlanta hi in ah, mailam ciangin ah amau zumpi ah ZBC makaite khatvei hong sam uh a, hong pai ding uh a, hih a center pi pen America gam buppi ah hih lai hi in, pawlpi amau sungah om bekbek pen pawlpi 20,000, 30,000 bang a tham uh hi. Kipawlna lianpi hi in ah a zumpi hih lai hi. ZIUS tawh a hun un na kisem khawmin, ZYA tawh na kisem khawmin, ZNCM te tawh na kisem khawmin, Siamsin te tawh na kisem khawmin, i Zomi kipawlna tampi tak tawh huhna hong i loh ciang ei hu zawh zahzah kipia in, tha kipia in, Pasian le Zomite maban khempeuh a dingin ZBC in tha pia hi ci tua zong gen nuam ing. Ahih leh tu in ah pawlpi sanna lam tun a pai, tua teng pen thuyaksakna le tangthu no thutna ahih manin ah, hehpihna tawh ZBCA zumpi pan a OP a om thei teng ahi zongin, tua ciangin ah ZLCC pan upa lam teng hih lam hong pai un la, i vekin tu in ah pawlpi sanna lamah kalsuan ta ding hi hang. Hehpihna tawh pai to pah tengteng ding uh. Inntek bansiate le upa teng hehpihna tawh tangzang takin leng pah thiang. Naunawi piang bang to lo maw teng pai pah. Hih lamah inntek lamte na mun la, hih lamah sum lamah te in ah, tu in ah pawlpi kisanna lamah pai nuam hi hang. ZBC in ah kipawlna thukhun kinei in, tuate local khempeuh i zatkhop theih ding thukhun zong kibawlin, kipawlna thukhunte online ah ka na khak khin ta a, makaite tungah local thukhunte pen 75% bang kibang in ah, tua lo ei pawlpi tek pan a kibang lo khempeuh ei pawlpi tek ah om thei hi. Kizopna i cih pen, mubuai kipumkhatna i cih pen ki-ukna hi lo hi. ZBC te tawh kizop mawk i teh, hong uk tam cih na lau vua leh no no uk ding uh a lau zaw uh. Hong ki-uk man peuhmah lo ding a, zong kisai man zenzen lo ding a. Haksatna gentheihna tua kiom le mapang khawm ding cihna hi a, kizom cih teh ki-uk cih bang hi lo hi, kisai zong hi lo hi. Ahi hang a kisap le sem khawm cihna hi. Khut le khe kibang lo hi, ahi hang kizom ahih manin sem khawm hi. Khe in bawlung su in a gualzawhte a silpi khe in sang loin khut in sang hi. A kizom man uh hi. Tua ahih man tuni-in ah Atlanta khuapi sungah om ZLCC pawlpite pen ZBC tawh i kizop manin ah ZBC ten no biakpiak dan zong sai zenzen lo ding a, no i kalsuan dan sai lo ding a, a kisam hang le sem khawm ding a kizop hi a. No zong sai to se dah, hun lak hong sai suk se dah nungin a sem khawm ding hi a. Tua ahih manin ki-uk cih bang hi lo, kisai cih bang hi lo, kipumkhat i cih pen kizom. Haksatna tua kiom le sem khawm, mainawt khawm. Tua ahih manin ki-uk lo hi. Biakpiakna khawng ki-uk lo ding. Dena praise and worship na bawl dan khawng ka takte bel ZBC gam sungah om dingin lem mawk kenteh cin ngaihsun. Na dian zalzal dan khawng hoih mawk kenteh. Kisang thei nimnem inteh. Khangnote maw. Tua in cin ah, tua tak ciang a sem khawm ding hi hang cih tua gen phapha nuam ing. Khut kitan in khut bek zato lumin khe in zui lo cih bang thei lo hi. A kizop teh a bekin a kizom. Jesu pumpi tung i bekin a kizom banah Jesu hong pai masiah amah na sem khawm ding a, eite a kizom ding hang. Tua ahih manin ah kisai man kei ni, zong ki-uk man kei ni, kuamah lunghimawh lo ding, a sem khawm ding hi hang. Hai le tu-in ah ZBC i tungah ZLCC pawlpite in kizop nopna thu sai a long laikhak uh secretary pan hehpihna tawh hong simsak dingin amah i la sam masa ni. Na lai, na lai la ve. Tun a ka ama thu le lai tawh pen maw. Uk nuam lo kai ciang a la sak hiat hiat le le maw. A sai nuam le a dang a pai to ding kai ve. Na tun, Pa Thawng sim o, hehpihna tawh. January kha 28, 2010. Church America, Bia Sia Pau Khai. A masa penin kum thak sungah pawlpi hong nei Topa Jesu Khrist hehpihna thupha in nang le na innkuanpihte a kipan ZBC gam sungah hong om ta hen. A tunga thu tawh kizui-in Atlanta khuapi Georgia State a om Zomi Laizom Christian Church in January kha 12, 2019 ni-in General Meeting ka na nei uh a, meeting thukhensatna ZLCC GM 19-3 a om bangin ZBC tawh kizop ding lungkimhuai takin thukimna ka nei uh hi. Tua ahih manin ZBC makaipite in kul bangin nomau hun lem masa pen khat a kipsakna nong neih theih nading uh zahtakna tak tawh kong thum hi. Maban masuan khempeuh ah a kisam bangbang thu kiza a sepkhop ding na lamen uh. Topa Topa Pasian in ZBCA thupha pia henla, Zomite ading le leitung kiu i ding thupha hi dingin hong siam ta hen. Khrist sungah Upa Do Khaw Tawng, Secretary, Reverend Thang Van Lian, Church Pastor, Upa Nang Pian Pu, Chairman. Lungdam ei, Pa Thawng. ZBCA membership rule, article number 6, a neu 5 le 6. ZBCA in ZBCA tawh a kizom ding pawlpi, innkuan, mimal pen inn lam biakna A pan Z kikal kuamah deidan om loin ZBCA tawh a kalsuan nuamte kisang thei ding hi. ZBCA sungah Kawlgam a pawlpi background peuhmah kuamah deidan om loin kisang thei. Nihna, pawlpi san ni ciangin pawlpi makaite in pawlpi bup aitangin thukimna sign thuhna nei ding hi. Article number 20, a neu 6na le 8na. ZBCA tawh a kizom thak pawlpite in a zatsa uh pastor le reverendte tawh ZBCA in a kisang pah thei ding ahi hi. Tuni a kipanin i pawlpi siapa Reverend Thang Van Lian pen ama i sia hihna le a ordination khempeuh zong ZBCA thukhun om bangin ah pawlpi san ni in a kisang khawm pah hi cih tua zong gen nuam ing. Ahi zongin mailam ciang sia thak i neih tohtoh diam le tuate pen tuni a san tawh a kibang hi lo ding a, ZBCA MC rule le ordination rule te tawh kikalsuan ding hi. A san ni a ong ki-ap siate pen tuate pen rule ki-en loin amau pawlpite in deih ung ei a cihna le a kisang khawm pahpah hi cih tua gen nuam ing. OB thukhensakna sim ni. ZBCA OB 8, 2019, bem 1, pawlpi thaksak nading vai. Atlanta khuapi a om Zomi Laizom Christian Church in ZBCA tawh kizop ding lai tawh hong ngetna uh tungtawnin OB in limtakin kikupna kinei a, bangbang i teh le Pasian le Zomite maban ding ngaihsutna lianpi tawh local church khatin san dingin hoih kisa hi. February 24, 2019, Sunday ni-in sanna hun bawl dingin hoih kisa hi. Amau i a lunggulh uh pawlpi siapa zong minister council ahi zongin ordination ahi zongin amau a san pah dingin hoih kisa hi cih tua teng tuni-in ah pulak masa nuam ing. Ahih leh tu-in ah hehpihna tawh thu tawh kizopna bek hi loin sum le pai tawh kizopna ahih manin ah i kizop nading, den a a mawng zong gen khin in dollar 100 cih tua pen hong pia un la, pawlpi lam sum kenten AGS Reverend Pau Kha Lian hong sansak ding hi cih tua gen nuam ing. Tua pen hong pua dan hi sam uh ei. Lungdam ei. Tu-in ah letmat thuhna om ding a, dal nih i thuh ding a, a masa penin a thuh ding teng hong sam masa ning in, hong sim ning in, den ciangin a simna le piakna hunte nei ding hi a. Church Pastor Reverend Thang Van Lian thuh ding, tua ciang Upa Nang Pian Khup, Upa Thang Khua Pau, Upa Do Khua Thawng, Upa Go Lam Thang, Upa Thang Lam Tin, Upa On Khan Tuang maw? Tua ciang Upa Pau Lam Thang, Upa Khup Deih Piang, Upa Hang Khen Mang. Tua teng thuh masa ding a, tua ciangin ah ZBCA OB teng thuh ding a, hehpihna tawh dal nih ta hi in ah, no i minopna lianlian na thu un la, mi a peuhmah na thu kha kei un ci ding hi. Hehpihna tawh pai un la, a banban min thuh nai ding hi. Lungdam ei. sai thu dan te bang hoih zilzal thei se leh. Lungdam ei. Le banah upate zong ka lunggulh mahmah, pawlpi upate kikhop sima khosil ding ka cih pen ka lunggulh hi lai, tangtung den ka lungdam ei. Tual pon khong tawh hong pai duh ka lau ngel ing na sin sin ce. Ka lungdam ei. Hih ban kamsiam mi leng nuam in ah na min siangtho pa phat nuam deuh hi. Banban in ah. Banah. Inn i lei ding ciang zong tam ve pipi le, na thu ci lele lawmte na. Lungdam ei, lungdam ei. Tuna gambup lampang panin ah President pa thu ding hi. SS pa. Lungdam ei, tuna SS pan thuna nei ding hi. Mailam ciang deih loh penin pawlpi sung khawngah haksatna lianpi nei ding, zum kong mang kong khawng tung dingin thu le la pawlpi pekin vaihawm zawh lohna thu lianpi nei leh ZBC gambup in, America gambuppi kumpi tawh kizom ahi zongin, biakna tuamtuamte tawh kizupawl ahi zongin ah, hihte ko tate hi, hihte ko innkuan hi ci-a a kitangsam un ah, angvan theihna, amaute tungah itna tawh vaihawm theihna dingah hih kizopna pen thupi mahmah hi cih kong gen nuam ing. Hai le, tuni-in ah i Pasian lungkimna le geelna tungtawn ahi zongin, Zomi Laizom Christian Church pawlpite lunggulhna le lungkimna tungtawn ahi zongin, ZBC i lunggulhna le lungkimna tungtawn ahi zongin, tuni-in Zomi Laizom Christian Church Atlanta khuapi a pawlpite ZBC gam sungah pawlpi 44na dingin ZBC gambup maitangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh sanna thu kong tangko khia hi. Thu bek zen hi. Topa min phatna le pahtawina tang ta hen. Topa min phatna le pahtawina tang ta hen. Topa min phatna le pahtawina tang ta hen. Khut beng mawk lai ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdam hi a. Tu-in ah hih laipi khat kong sin ding a, tua pen pawlpi president pa tungah hong ap ding hi. Tua tak ciangin no khat na ken ding, ko khat na ken ding, tua tak ciangin ah ZBCA president in ah lan tawh kisai a khiatna genna ahi zongin tuate, thupha piaknate aman thungetsak leng makaih ding hi. Zomi Baptist Churches of America, affiliated to Baptist World Alliance, affiliated to North American Baptist Fellowship, affiliated to Christian Churches Together USA. Mawtaw thupha ngah minam, pawl lutna laipi. Zomi Laizom Christian Church, Atlanta, Georgia in Zomi Baptist Churches of America tawh Pasian le Zomite adingin khut kilenin mapang khawm ding le ZBC thukhun le vaihawmnate zui-in kalsuan khawm dingin February 24, 2019 Sunday ni-in pawlpi uh baitang le gambup baitangin a nuai-a tengin lungkimin min ka thu hi. Local church officials and ZBC officers ci-in ah tuni-in hehpihna tawh hih laipi pawlpi president pan hong sansak dingin ah hehpihna sam nuam ing ei. Tuni-in ah ZBC lanpi piakna ahi zongin, thupha piakna, thungetsaknate ahi zongin hehpihna tawh president pa a sam ding hi hang. Tua man ciangin Zo lasakna Sia Pau Lian makaih ding a, a lam dingin ah Sia Gin Pi hi ding hi. Amah tua lam pen vial nga bang pha ta hi. Lungdam hi. ZBC in ah lam ei a ngiat ding a i bawl hi in ah, hih a neu pen tu kum a kibawl thak hi in ah, a diakin ah pawi sim khawng a i pai takteh i mawtaw tungah a phe velvel ding maw? Kuamah kia kihawm nai lo, kei zong kizuak ngam nai lo ding, hong kilak ngam pan maw? Hi in ah, na deih uh leh tam om nawn het lo, 100 ciang na ngah zo lai uh diam kithei lo maw? Hi in ah, pek nga khawng tawh kipia ding hi tua pen. Dallas pawi ah i pai takteh vanleng tuang lo pek mah in ah mawtaw tungah suang in ah tai ziahziah ding hi hang cih tua Cawng Ngian a khat maw? Hi in ah tu-in ah hih ZBC lanpi i kiciaptehna ahih manin ah, upa tengin hong sang ding in ah, ahi te dai in ah sang in ah tua khit takteh tawmcik thugenna nei nuam hi hang. Lungdam ei, lungdam ei. Khai le, i muh takteh, i muh ngeingeite tawh kibang mate. A tunglam pen puan laisan hi in ah, a diakin ah pasalte kiciaptehna hi a, a nuai pen puan dum hi in ah numeite kiciaptehna hi. Zomite in ah numei le pasal a om tak ciangin ah innkuan piang hi cih i upna hi. Amen. Bang hang hiam cih leh America gam khawngah nu le nu kitenna, pa le pa kitenna cih khawng a om takteh 2015 kum in ah Nashville khawmpi ah ei ZBC te in ah Lai Siangtho in ah numei le pasal Pasian in piangsak in ah, note pung un la khang un ci ahih manin ah numei le pasal kigawmna innkuan piang hi cih bek a um le a sangte hi hang ci-in ah, delegate in ah, thukimna lai kiciamteh hi. Tua banah a tunglam puan laisan ahih bang mah in ah innkuan sungah innkuan lutang pen pa hi, pasal hi, ahi zongin ah ki-ukgawp ding cihna hi zenzen lo in ah innkuan makai ding pen pa hi ci-in ah i lahna hi. Tua khit ciangin ah singlamteh lim in ah, hiah i Zomi teng khempeuh hong kigawmsak Jesu Khrist singlamteh sisan hi in ah, tua i ciaptehna, i kigawmna hi in, a tungah thupha ngah minam ci-in ah thupha i ngah theih nadingin ah, bang kisam hiam cih Late 33, tang 12-na na en leu cin ah, a bangci mite in ah thupha ngah ding hiam cih, tua ci bang mite, Zomite i hih ding ci ni in ah, tua pen inn na tun tak uh teh na sim un cih vaikhak ing. Tua khit ciangin ah ngasa lim pen tanglai in ah Khristiante a pian tung lai in ah kibawlsia mahmah in ah, thu-um khempeuh kithat in ah kibawlsia in a om laitakin ah, amau khat le khat zong kigen ngam lo ahih manin ah, leilak khawng ahi zongin ah ngasa lim suai a, ahi uh leh kei pen Khristian hi, Pasian um ing ci a kigen simna uh hi. Nung kum in ah July kha in ah Zawmah khuapi cih Rome khua va pai in ah, tua Khristiante kibawlsiatna Colosseum kici in ah, Rome khuapi laizangah tu dong hong bembam in ah, tua sung khawngah kibawlsiat lai in ah, mi le sa khawng, humpi khawng kilaisak in ah, mite a etna tua pen a om lai, tua hun lai in ah hih bangah kizang in ah, ei Zomi Pasian a um, singlamteh a um te na zong tua zah mah in ah Topa ding in ah i nuntakna i piak ngam nading cih hong laksak hi cih zong gen nuam hang. Tua khit teh ZBCA i kipawlna min hi cih tuni in ah a tom in ah gen nuam hi hang. Tu in ah kamzuihna ci ni in ah, i vekpi in ah mipi zong ding ni in ah, i vekpi in ah i pawlpi man in ah kizui ziahziah ni in ah, tua khit tak teh ken thungetna nei ding hi. Hong na zui un. Tuni in ko ZLCC pawlpi in ZBCA tawh khut kilen khawmin Topa gam le minam a dingin na sem khawm dingin Pasian mai le mipite mai-ah lungsim kip tawh khentatna ka nei uh hi. ZBCA tawh lungsim, pumpi, kha le neihsate tawh kizomin a kalsuan siam dingin Topa aw, hong huh in. Topa tungah thungetna nei ni. Kong biak uh vanglian Topa Pasian, tuni-ah Zomite zong leitungah minam khatin nong bawl hi a, hihte sungah Topa a diakin ah ko tuipi gal khatah om Zomite, mivom mikangte lakah citawm cikte hi-in ah, kote khat le khat ki-itin, kihuai-in, kipawl kei leu in ah, ni khat ni ciang ka tu ka tate uh mangthang ding a, nang hong bawl Pasian mangngilh ding uh ahih manin, tuni-in ah nang hong bawl Pasian mangngilh lo-in ah, a tawntungin ah ka nuntaknate hong teng a, nangmah ukna nuai-ah a nungta Zomite hi-in ah, leitung ka nuntak sungun zong taksa tawh ki-itin, kingai-in, kipawl siamin, nangma gam le lei a dingin na semin, ka mipihte uh a dingin ah nuntakna a piangsak nasep silbawlte a semkhawm dingin le nangma lungkimna, nangma gam le lei a dingin ah na a semkhawm dingin ah tuni-in ah ZBC tawh kipawl khawm in ah, tuni-in Zomi Laizom pawlpite nangma mai le mipite mai-ah thukimna lungsim kiptak tawh kipawlna hong lak bangmah in ah, nangma min mah tawh sangin ah tuni-in ah ka kipsak uh hi. Nangman thupha hong piaksak ta in. Hih Laizom pawlpite a thakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kote tawh a kipawl manin ah a pawlpi uh cidamna hi ta hen. A pawlpi uh damna hi ta hen. A pawlpi uh kilenna, kithutuahna hi ta hen. Nangmah sungah nopsakna a khanna hi ta hen. ZBC a dingin zong ka muan ka suan uh hen la, ka Zo mipihte a dingin zong muan le suante hi a, kha thu-ah, taksa thu-ah, minam thu-ah a makai mite i pahtak, nangma pahtak pawlpi mite a suak ngei dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni-in ah siapa ahi zongin, upate ahi zongin, thupha hong piaksak inla, nangma deihna nuai-ah makai-in, nangma in hong phat khawm in ah, thu um mi pawlpi mite tawh le ZBC gam sung khempeuh a omte tawh kipumkhat khawm a, nangma hoihnate a sim khawm, a zang khawm, a zek khawm ciatin Kha Siangtho in thupha hong pia, nong kalsuanpih ding uh in, Jesu min tawh na hehpih phatin, Jesu min tawh na khut siangtho sungah a-apin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Tulai lo in ah Zo lasakna Topa in hong makaih ding hi. Tua la pen a thu neu cik khat hong gen ding in ah, pawlpi in ah Jesu pa hong gen bangin ah pawlpi li tawh i kibat zawh kha li kha nga sung bang li bek mah hi to ding leng in ah, ngaihsutna tampi tak hong om in ah, i lungkiat mahmah lai takin, Topa hih ZBCA pen khangsawnte in lim bang a belh ding, a singna lul ko hi ci hopihna panin ah i phuah la hi in ah, mawngpi khat pen tang, mawngtang, tang neu cik khat, an kamtang thiam a pha neu cik khat panin ah hong pokhia, hong khang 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 in ah lianpi tak hong phak bangin ah, tua bang ding a Topa in a phuh ZBCA hi ci in ah, tua pan ah i phuah la hi in, i sak cil, i phuah cil laitakin ah pawlpi li khawng bek ah i phuah hi a. Ahi zong tuni in ah, ai President Pu Bang le No Liang in a omna pen pawlpi li panin 40 bang i kibehlap ni in ah, hih la sut kik lai ding ahih manin ah nakpi takin i lungdam in ah i khasiat bang suak dia hi. Tua ahih manin ah Topa in hong kepna, Topa in hong hopihna la ahih manin ah sakhawm ding hang a, typing na na hih man uh dia maw, thei lo maw? Sian Min Thei banga i lawhna, na na gelh man uh leh na na gelhsak uh la maw? Sian Min Thei banga i lawhna ZBCA, khuamual lumsuang bang, phuh bang khuaven, phuh bang khuaven lo ci hi in ah, tua pen amah a bul ah maw? Tua hi in ah, a dawn ah bang hiam cih leh, phuh bang khuaven ZBCA, khangsawnte in lim bang a belh ding, a singna lun ko, phung bang cing hen, phung bang cing hen aw cih tua la hi cih kong gen nuam ing ei. Lian man dia bung thei khang ei. San ni ei, ngah lel ni ei. Sian Min Thei banga i lawhna ZBCA, khuamual lumsuang bang, phuh bang khuaven, phuh bang khuaven aw maw? Sian Min Thei banga i lawhna ZBCA, khuamual lumsuang bang, phuh bang khuaven, phuh bang khuaven, phuh bang khuaven aw. Phuh bang khuaven ZBCA. Phuh bang khuaven ZBCA, khangsawnte in lim bang a belh ding, a singna lun ko, phung bang cing hen, phung bang cing hen, phung bang cing hen aw. Sian Min Thei banga i lawhna ZBCA, khuamual lumsuang bang, phuh bang khuaven, phuh bang khuaven, phuh bang khuaven aw. Phuh bang khuaven ZBCA, khangsawnte in lim bang a belh ding, a singna lun ko, phung bang cing hen, phung bang cing hen, phung bang cing hen aw. Sian Min Thei banga i lawhna ZBCA, khuamual lumsuang bang, phung bang khuaven, phung bang khuaven aw. Phung bang khuaven ZBCA, khangsawnte in lim bang a belh ding, a singna lun ko, phung bang cing hen, phung bang cing hen aw. Sian Min Thei banga i lawhna ZBCA, khuamual lumsuang bang, phung bang cing hen, phung bang khuaven aw. Phung bang khuaven ZBCA, khangsawnte in lim bang a belh ding, a singna lun ko, phung bang cing hen, phung bang cing hen aw. Lungdam e, nuam e. Nasia mahmah e, a lamte zong dawi tuan kei e. Lungdam e guai, Topa'n thupha pia hen la. Tui. A maban ah i conference te phawk kawmsa in ah, maban ah point te a hun zui in ah kithuza ding hang a. Nakpi a lungdam bang, hih lai panin ah, hih lai pen Atlanta khuapi pen America gam ah leitung buai in ah vanleng a business penpen hih lai hi ci a kiciamteh hi. Tua hi ciang hih lai pen center pi, nu hih lai panin ah Charlotte lam khawng kan la hih lai ah, tun Florida lamte bang amau tawh kinai penpen nu ci hi maw. Nashville zong nai 4 khawng bek mah hi lel ei maw. Ko kiang bel nai 8 bek hi ei. Zan lam ah gospel nong pai lai uh, na phawk uh leh nai 8 bek hi ci kong gen nuam ing. Lungdam hang, mimal kim Topa'n thupha pia hen la. Zing ciangin ko, tuta ka ciah ding pawlkhat om, hun man ciangin a ciah ding pawlkhat om, ko pawl zing ciang ciah dingin. Kei bang mainipi Chicago ah, mainipi ka zang dingin tuate. Sia Kap Tawng tawh, Sia Pau Lian tawh, kei tawh ko teng maikal sungah PWEC Washington DC ah va kahto dingin, tua man ciangin ah, maban tampi tak i maban om ahih manin le a diakin Malaysia gam sung i mite gentheih thuakna ahi zongin nungkum lama Wa gam lama Khristiante kibawlsiatnate khong zong leitung bup-in theih dingin BWA tungtawnin ahi zongin Christian Churches Together USA tungtawn ahi zongin ah statement tuamtuam Manglai tawh i thohkhiatte pen leitung bup-in ah hong ciaptehpih mahmah in ah tua pen thizau mahmahna tampi om hi ci-in kong gen nuam ing. Tua ahih manin ah khatna vekin vantung gam i tun sawn ding a, nihna vantung gam i tun ma deuhin sepkhop ang the ang khempeuh semkhawm ding hi hang cih i lungkhun ai lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Rising Star te. Topa'n thupha piaksak ta hen. Hun i zatna tua ciangah hih ci zaw deuh leh ci om lo, Topa'n kalsuanpihna, Topa'n ompihna tang ahih manin ah lungdam hi hang. Hih tua, hih biakinn pen i kawm hi na, sagih le lang ciang ka na kawm zel uh hi, cing dektakin ah. In ei zong tuni a dingin a hun zekai kha leh mah ci-in a gen khol ahih manin ah lunghimawhna om kei. Tua in ah tun sermon pai nuam kuan ta hi hang. Siapa i sap ma in ah kong gen nop pak ah, ZIUSA USA te i calendar hong tung in ah, tua ciang Sia Do Kham phawkna DVD zong hong tung in ah, tua pen Kham Do ten uap le a lawmte in ah tua zuak thai piaksa le ciang zong hong lai khak le tua tha pia ciat ni cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Sia Kap Tawng in zong laibu hong pua in ah, le ciang Sia Pau Lian in kicing zaw in hong gen in cin, La Maksa Nuntak Nuam cih missionary te i laibu a theih huai mahmah khat zong pua, tua lei ding den ciang om ding hi. Secretary pu nang pulak mah bangin ah Atlanta a ZLCC in ah vok kolpi, vok limci mahmah khat ka na gawh uh hi. In, a minsa zong om, a sial zong om. In, Bowling Green te a ciah vial uh den ciang hi, zinte zong a nek bek hun a nek khit uh ciangin a tanute na tun ziahziah uh lai, na puasak lai le uh cin maw. Ya, Sia Pau Khai te, vanleng tuang dingte, mawtaw tuang dingte puasak ziahziah in, ei zong i vekpi in a mipi bup in nek ding ci-a kihuan zihziah i teh, i vek a gilvah tak a ne zihziah ding. Tua khit ciang a i tun nop le tun lai ding. Lok, zip lok, a kiging zihziah hi maw, nupite khangnote, ya khangnote den ciang an na bawl in cin tua. I vekpi a an ne ding, secretary hong sot sam mah panin ah tua i zawn nuam hang ei. In ah Sia Pau Lian in ah hun hoihsak tan khat, aman Topa in ah a lawn tan tan khat hong zang in cin, tua khit ciangin ah kei ding, kik nawn kei ding in ah, tawpna ah thupha piakna, ankuang a ding hehpih phatna zong hong zatsak hen la, Sia Kap Tawng in ah a tawpna ah hong zopih ding in ah cialkhol nuam hi hang. Khatvei hehpihna tawh i khutte lamto in ah Topa Kha Siangtho mawk kawm in ah sermon i ta hi. Lungdam ei le, denai zaksa bangin ah khualzin kong tun le pawlpi mite kum 7 sungah Topa'n bangmah kuamah pelemsak het lo napi in, tua ka khualzin kal khelkhel in ah naupang kum 4 pha dektak khat in ah denai zaksa bangin ah hong na nusia ahih manin, ka tun ni nai 10 in ah vanleng tual tungin, tua panin ah misia paisuak in zanhah ni hi pah ahih manin ah nai 1 dong tu in ah tua khit tak ciangin ah inn ciah in ka inn uh tawh kikal nai langval kipai ahih manin ah inn tunte kisil in thawi le nai 2 khawng sat in ah a zingsang ciang a zingsang nai 8 le lang a han ah et phei hun ci hi leuleu ahih manin ah tuan lap ding a ko inn panin ah minit 25 kipai hi in, tua dia tho leuleu in. Tua teng tawh sihguina zan hala manin, zan ni in ah hong pai ning ci hi napi in pawlpi mite ka tuahcilna uh hih banah a nute in amau ta khat neih sun ahih manin ah thuak thei mahmah lo ci mai ni, thuak siam haksa sa lua ahih manin ah lungmuang lungnuam lo in ah zan ni kei hong pai ding vanleng det mat siate hong neisaksa hi in ah, zan ni hong pai lian ding kim lai pen tua tawh hong pai thei lo, tu in ah hong pai thei hi in ah, in hih hun a ding in ah hunpi zang ding in ah siate in ah nang thu nong gen kul ding hi hong cih teh zong gim pian mai, den a ka gen bang in ah zan a sawn a hong kitung hi in, sun le zan in lam a ciah sung in hong kikhel thei dek pan cih leh hih lam hong kitung leuleu in ah, den khua pen kei ka ihmut hun lo ta khua bak kei ta dan hong lehsuah pian ahih manin ah, a na buai pianpian ta hi in ah, in thugente lasate siam ciak kei leu cin hong phawng zo lo dekdek hi ta maw? Phawng zo lo dekdek hi ta. Na tua bangmah hi lo na Topa'n hatna pia ciang na lungdam mahmah cih gen nuam ing ei. Den a i zaksa bangin ah ZBCA in bang kong huh thei hiam cih in ah mi kizawn lo a, bang sem khawm ding hiam cih kizonna hi ci a. A thukim teng in khut hong lam phot dih uh le tua pen. Thukim takpi maw? Tua a lam lo ten thukim mel lo maw le? No na sem khawm nuam lo maw? Na sem khawm ding ci-in ah kithawi hi hang. Mi huh pen nuam mahmah in ah, a hiang mi a huh pen nuam zaw lai hi. 2002 lai pawl in ah Kawlpi ah cycle tawm mahmah lai in ah, tua leh ken cycle khat nei khan hong kai ve. Tua pen siate in ah hong kawm ciang a, mi bel hong gen kei ning, sia khat hong pai in ah, hong kawm hun pian kisa in dam thei lo, nuamsa pha lo ahih ciang a, nang a kawm ut zaw na hi a, a kawm ut zaw. Tua ta kawm hong kawm sia hi ve. Nang a kawm ut zaw na hi a, a kawm ut zaw. A tua pen a tel ding a kawm mah bel ki ut zaw sa mai e maw, va kawm sa ngai. A kawm mah ut zaw sa kei ding maw, tua le na tam piau ci ta ki sia hi va. Tua bang dan na tuni in ah mi huh sang in ah a huh ut zaw hiam. Amen. Mi huh zo ding cih pen i tupna le i sawmna. ZBC na lian takpi tak sem zo ding ei teng kipawl le ah, i gam i lei ah. Tua i ut kei takin a pawlpi zong bang pan lai dam ding hi mah lo e maw te kuan. Ina ei kia tang om le hang i le lo maw, zi zong nei lo ding e, pasal zong nei lo ding, ei kia tang om ding. Tua pen single i cih sia hi ve maw. Single i cihna om suak. Ei tua ut lo in zi nei, ta nei in, tua khit takte pawlpi nei in i cih pen in kipawl khop a ut hiam cihna hi ve. Dena kong lamsak pen bel, na cim khak uh le cia kong lamsak in, na hihna uh a thei khin a kong lamsak in. Tua hi kei le tuni a i naisam na pai zenzen lo ding hi maw. Kipawl khop in na sem khop ding uh thei teh. 2004 kum in ah ZBCM huang a ding ah thu ngen in ah, innpi khat kilam sawm, Zomi innpi hong suak ding hi ci in ah, ya i Sia Khai mah tawh awng awng in gen gen in ah, thu kingen zan hak tatsat loh thungetna om in ah, ni bang zah i maw tel nawn keng hi. Tua lai ah kei zong zan a thungen pawl ding a, biakinn ah giak in ah thungetna nei in ah, kei hun hong tun tak ciang a thu ngen in, thu ka ngen patpat leh ka lungsim a deih tak a bang suak hiam cih leh, Zomi innpi na cihcih pen uh lam mengmeng un la, na zawh khit uh ciang Zomi teng kikaikhawm kik ding, hong ciah kik ding hi ci in ah Topa hopihna khat ngah. Ka lungsim ah tua suak ka lungdam lua hi. Aw Zomite, a diakin tuiphum sung bang phel thum phel li kisuak. Tua khit tak ciang a Seven Day sung bang zong phel li phel thum kisuak. A tuamtuam ah a kikhen thang teng khempeuh kipawl kik ding hi mawk maw ci in ah, nakpi takin ah ka lungdam in ah, tua innpi kizawh ding kal pen ngaklah mahmah ka hi. Ahi kei ngaklah thu tawh 2004 panin pai toto tun 14 kum 10 pha khin, 19 ding hi ta ci leh kum 15 bang hi ta ve mate tun. Tua ding tun kizo dekdek pan ahi ve. Kizo dekdek pan tua lakah Pasian a dan zatsak mahmah a lamdangpi khat in ah, Sia Kap Tawng in ah Nelson Tawngte ei gamah missionary hong pai a nunung penpente i tangthu, ei gama khuaneu khuata dongah a zin suk a zin tohna a tangthu khempeuh a gelhna uh laibu pen Sia Kap Tawng in ah na ngen in ah ei pau tawh hong letkhia in. Hih a sim kha khempeuh nui hi riau sa ka sim suak a ci khat bek om lo in ah lungsim hong sukha in. Aw, hih zah takin ah Pasian itna tawh Mangkangte hong pai hi ta maw ci. Huai Mangkangte lamdang ka sa mahmah. Ei pen tun kei naisan mun ah ka tun zawh 2004 panin kum 15 pha ding hi pah. Tua nangawn nungin ka va ciah sungin ah i an nek hong kilamdang zen in, ni nih pha tak ciang a ZBCM Zomate in, sia aw, an ne khawm ni ci in ah, nong na na pai mai un ka cih leh, nang na pai kei leh ko bel ka hih ding om tuan kei ci in ah ut lo. Bang hang a tua va ci ka hiam cih leh ka sungin zo nawn lo in a bulh cin hong ne tul mawk hi. I sayamte nangawn va kizo lo mawkmawk hi. A ei pawl in maw. Ahih leh a suah tunga kipan hih lai a suak a khangkhiate in bangzah ken haksa sa ding a. Hi phial ta leh eite nang le kei hong it manin i gam ah hong paina a nasepna uh laibu tua zangin ah Topa in ah innpi pen tampi tak, sum tampi tak kitun khin in ah, tua hih zangin ah pawlsakna khempeuh kigen kawikawi, kigen kawikawi in a lamdang mahmah. Tu dong ka mangngilh theih loh, Sia Del a ZBC ka san, te ka san lai uh ah, a inn ah inn kician inn nih bek hi a thei ve uh a, a tangsuah khat tawh inn thum hiam khat pha uh. Tua pen a khuazak a hong kikhawl mah ciangah tua lai san mun ah hih laibu gen in pankhopna dia ka gen uh leh 3000 val mate, 3000 val ngah in ah, tua pen a lamdang mahmah in ah Topa in hong zatsak a hih laibu ahi. Dr. Kap in hong lehsak hi in ah, in Topa in thupha pia ngiat in ah, tua lai-ah ka hih uh bel 100 pan a tungsiah pia khempeuh letsong a pia hi se ahi ve pen. A kizuak hi lo pen maw, den sia pan a kizuak hi cin, a kizuak hi lo in letsong a kipia hi. Ahi hangah kuate letsong a kipia ding hiam cih leh, tua inn pilam nadinga 100 pan a tungsiah pauante pen letsong a pia ci se ahi ve. Kibang kha lo cu. Lei tuam ding hi le pen 10 hiam 20 hiam khat bang kisa ngam lo ding cia maw? Tua pen a tuam khat. Lungdam kohna, tua innpi lam khopna ngiat ah lungdam kohna ding cih hi na, tua na nasepna hi cih tua tuni na hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, hih inn ah tampi tak na sem khin ding na gen bangin ah, Topa a ding le i minam a ding na lian tampi tak sem khin ahih manin, tu laitakin ah tua innpi pen mai kum April kha ciang ah hon ding kisawm in ah, Topa'n thupha hong piak le BWJS honsak ding cih lunggulhna om hi phot maw, a hong ding zong. Tua ahih manin ah tua Lai Siangtho na dingin ah kisam tampi tak om ahih ciangin ah cihna tawh hih laibu pen tuni in ah ei teng in ah bangzah ciang na maipang lo ding hiam cih. Kan Portland lamah ka nawk khaksate pawl bel hong mu lai in ah. Lamte ci dan, lam seng in ka i ci dan maw. Hih pen i za pan a tungsiah. Tua innpi lam na bel a tuamtuam om in ah kamciam gentehna in ah 400 bang a pia zote pen kongkhak khat cih bang maw, palen pau khat cih bangin ah khan khat room khat a deihte pen 5000 cih khawng, tuate kongkhak pei le bangzah ciah tuamtuam bel om in ah. Tuni in ah tua ciang a lungsim sukha i om zenzen le lah tua bel kingah in ah, ahi zongin a masa in ah ei pen nasep kipan ding cih ahih manin ah, hih lai-ah khut hong lam phot deuh a pai. Na lak kei le kei na ma dang sam ding. Hi na, ma ciang le suan lo na kithawi la, ma hi lai lun dim tawh nong tum in ah, na na ding un la. Kua a, siate maw, secretary te khat in na na ciapteh sak un la maw. Tua tuni in ah, hi Topa min tawh na sem khawm phot ding hiam. Nung Malaysia thu ka gen leh, tua bel a siapa in ah, tua i sumpi don pen, a khat pen pawlpi a ding, a khat pen siapa a ding, thugente a ding a kipia zel hi, ci-in gen in ah, kei zong tua za ka hih ciangin ah, ka sermon pai ma a sumpi ngen masa. Na sumpi hong pia phot dih uh a guai, na na gen pen hong pia phot un la ci-in ka ngen leh, hong pia bilbel un ah. Tuate ka sep nop teng sem teng nung nipi in ah. Tuni bel tua dan om lo ahih tak ciang ken hi lam pan hong leh pan ning ei. Ai leh, kei. I siapa tung man i ci diam. Siapa bangzah ci ding. Siapa, na, gen un la. No bai lo maw. Ok, tua ai leh lungdam ei. Tua nong Hih tua kong gen teng a thu thei na ciang mate, makaite na gensak un, na etsak un la, i no upate le siate na gensak na maw, tua pen no na hisak na cin tua Topa min tawh gen nuam ing ei. Tua pen a hun la bai kitheisak un la me. In, ai le, tuni na, i dena i gensa bangin ah siapa JS pa in hong gen, hong pulak teng zong kician mahmah khin maw, tampi tak hi na, i zaksa bangin ah a sawt lo na, President pa Sia Kap Tawng le Sia Thang Boih zong dena ZEC building te pawl van kawmin ah i lam na ciah ding uh hi cih tua zong gen nuam lai ing ei. Nung in ah ZIC makaihna tawh conference kahna ah lamdang ka sak mahmah pen leitung piankhiat zong a khatveina ahih manin ah tua lai san munah na lamdang tampi tak ka muh om in ah i minamte bang cih leng puah ding ah, i minamte bang cih leng khangsak ding hiam cih pen nakpi tak kikupna om in ah tuate lakah a lamdang ka sak mahmah pen language lamte na deihtakin ah hong study to na ahihna uh saklam panin ah Dalsian Pau PhD khat in ah amah i study na hih i lai nei minam khat i cih pen in ah lai neih kul hi cih tawh kisai deihtakin hong sin pia to na tua lai hong genna ah ka phawk tham mahmah khat in bang hiam cih leh minam khat i hih leh lai neih kul hi tua lo in ci-in ah hih tua i zatzat hih lai pen Khup Topa in ah Roman alphabet tungtawn ah hong zatsak ahih manin ah tua pen mundang ahih takteh tua Roman alphabet a zang khempeuh pen lai nei in kisim lo ahih manin minam taktakin kiciamteh lo hi cih thu hong mukhia ta. Tua tawh hih tak ciangah a lai lam nasepna tawh kisai hong gen takteh ka lungsimah hong suak lian khat pen in bang hiam cih leh ten lai nam nih nei in ah khat pen a khan kicin a om beuhbeuh khat in ah thei hak peuhmah khat ahi. A khat pen ciangin ah khat a na khat ah ci-in ah tua pen a gelh nop zaw deuh khat i Greek bang tawh kinai phial pawlkhat om e maw. Tua pen amau a zat nop pen bel zat cih takah zang ngak pen a khan cia cih pen zong zang veve. Tua tegel lai nam nih a neihna hong phawksak in ah in aw hih pen i minam hihna cin tua hi leh ei lai ding bang hih ding ci hong hi takteh tua i Pau Cin Hau lai, tua i cih pen i lai ding hi cih thu hong tun hi lian e. Tua pen lamdang ka sak mahmah khat hi. Guai kuan sin zo peuhmah dia ci-in ah, a hiang ka lungsim ah ding a Japan te lai neih dan in ah, ei zong nam nih nei ding, mi nam khat i hihna tua nong proof ding hi ta ci-in ah, tu tunga meeting te lakah thangah mahmah khat hi cih tua bahutu ta nong hawm sawm nuam ngei maw? A theihsate a ding bel nop ven cin, a theih nai lo pawl a ding bel, ei tel nop ding a ABC pan a pat ding dan uh hi ve maw? Tua hi in ah, tua pen thu lamdang mahmah khat. Tua hong gen nuam ngei. Ahih leh tuni in ah i Lai Siangtho sim ding ka lungsim ah, tuni a sermon ding pen bang suak hiam cih leh, Khang Tangthu Masa a lian 13na ah, 1 panin ah 4na ciang. Khang Tangthu Masa a lian 13 a neu 1 pan 4na ciang. Tua pen ka lungsim ah suak ahih manin ah, tuni in ah tua sim khawm, kikum sau lo khat in ah kikum khawm ding hiam? A beisa hun dan in pen tu hun a tawp ta ding dan hi tua hi maw? Sermon ding a ding ding pen ka tawp na ding cih tawp pat ding dan hi tua hi. Tun bel siapa in ah kizom hun na na ngen ing ci ahih manin ah tawm kha ngak to ni in ah. Den ciang in ah vok sa ne ding, sa ne ding nong ngak in. Nakpi takin ah lungdam hang cih tua ZBC gambup min tawh zong lungdamna khat nong ko ing e. Tua tawh kisai in ah Twin Falls te in ah pawlsan lai in ah vok gol lua khat ka muh khempeuh lakah a khe gol sa pen dong a tua pen bawng khe cia mahmah a pha khat a pei hong puasak in Sia Kap Tawng tawh Sia Thang Bawi tawh ko thum hi in ah. Tua le ko zong Select City pan a vanleng kiman deuh le ve te tua i van kawm in cin tua lai vanleng le van ka lei uh hi in ah nai 2 kitai dan tua pan in ah. Tua le Select City a ciah suk kik in Select City a te kiangah vanleng tawh pua thei lo ding kei te, no kiang hong tu nung ei. No kiang hong tu nung in no na na ne un la, ZBC hong suak ka cihna uh bel i tuan kei ci-in ah kiciam lo in ah. Tua le amau kikhopna pawlpi zong na na nei lo, tua laitakin ei mi ang khempeuh kaikhawm in ah tua nitak in ah kiho ho kiho ho in 12 pawl ah a pawlpi min ding uh phuahsak in, makai ding zong va apsak in, a pawlpi va ap in makai teng tawh pawlpi min a apna tawh va nei in. Tua pen tun ZBC a hong kizom pawlpi khat ah a kum khat khit teh hong zom un ah. Ka lungdam mahmahna, amau tua hun in ah ko zong sakei khat va puak in ah, tua teng tawh ei mi omna mun ah biakpiakna om lo cih bang thei kei ci-in ah deihtakin ah hanciampihna ka hih uh pen tuni dong tua pawlpi pen citak takin ah na sem un ah nung ka pai nunung pen bang na music khawng na set tak a ei a dan ma na hih zihziah in ah, khangno tangval hong tang pen lametna lian mahmah hon khat na na nei uh ei ve. A makaipa mah, siate aw, hih tangval te in zi hong nei hen la, ta hong nei mawk leh a sawt lon pawlpi mi pen za val ding hi uh ci lian phot maw? Lau vet lo hi ta tua tawh maw? Tua hi in tuni in ah zong i vok guahte pen thupi hi ka cih ciang ah, a sang kha in, a khiam kha in ka cihna uh bel hi lo maw? A zong siapa in a sa na tung gawp un ci ven ah, Sia Mung Pi a cihna pian hi le kilawm in den ciangin ah. Lai Siangtho sim phot ni. Khang Tangthu Masa a lian 13 a neu 1 panin ah 4na ciang. David in a tul a ukte le a za a ukte le a makai khempeuh tawh thu kikupna khat nei hi. Thu kikupna khat nei hi. Tua ciangin David in Israel a kikhawm khempeuhte kiangah, note in kilawm na sak uh a, Topa i Pasian deihna ahih leh eite kiangah hong pai theih nadingun Israel gam sungah a om lai i sanggamte le lonona gam a nei khuapi sungah om siampite le Levi mite a sam dingin mi sawl ni. Ka deihpi pen thumna panin ah, tua ciangin thuciamna singkuang eite kiangah la kik ni, bang hang hiam cih leh Saul hun lai-in i dong kei hi, a ci hi. Mi khempeuh in tua thu hoihsa uh ahih manin tua bangin hih ding a kikhawm mi khempeuh a thu kim uh hi. Tua laisan mun a pai mi khempeuh thu kim uh hi. Hih lai-ah Saul hun lai-in ah bangmah kigel kei in, i tansa thukham singkuang pen lak kik ding, lak kik ding hanciam ni ci-in ah Saul in, sorry, David in ah a mite kiang a gen tak ciangin a mite khempeuh, a kikuppih mi khempeuh thu kim hi ci mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah en hih laisan mun ah pawlpi i kisan pen, den ah i gensa bangin ah na sem khawm ni ci hi mawk hi. I mite kaikhawm kik ni, i mi sungah i Pasian liansak kik ni. I mite sungah hih Lai Siangtho ah thukham singkuang a om kik theih nadingin ah la kik ni, hanciam ni. Saul hun lai kigel kha lo hi a kici bangin ah, a beisa hun ah a kigel kha lo khempeuh pen en gel ni, hanciam ni, i mi i sate kai tawh khawm ni ci-in ah ngaihsutna ahi. Ute naute, tua pen i Topa lungkim ahih manin hih Lai Siangtho i etna, i Topa lungkim mahmah ahih manin ah a nuai lam simsuk lehang, David in ah hong la zo takpi in ah, hong la zo takpi in mun khat bel a thukham singkuang a kai bawngtate a muk tawh khai man hong kiat dek ciangin ah, khat in na lawng khai in, na len khai in a kiat ding lam in a let khak leh, tua lai a lenpa sih teh David in hih zah taka ci-in ah hong heh mawk in, hih bang zah taka khauh pai lua bel a kitun zo kei teh ci-in ah hong luak khai in, Obed-Edom inn ah kha thum bekbek koih. Ahi hang tua Lai Siangtho ah dau pai ziahziah hi ciang uh tak teh khatvei kipan pha kik in la to in, David pen thukham singkuang Jerusalem a tut ni-in nak lungdam lo mahmah ahih manin ah, a kumpi hihna khempeuh nusia in, a saisil puante suahkhia in Pasian phatin lam hi ci mawk hi. Amen. Tuni-in ah den ah i la phuahna, den ah i la genna ah ZBC i pat cilin ah i lungkim mah hi. Ahi hang Topa hopihna i ngah ciangin khangsawnte lim bang a belh ding a singnah lum ko ci. Tua pen in Topa thupha hong pia in, tua hopihna tungtawnin tu-in pawlpi 44na bang hi mawk hi. Mi ngaihsutna tawh pawlpi 40 phak ding ci pen ngaihsut hak mah. Midangte va en leng tampipi na na pha mah uh, ahi hangin ei lam bang i kithawi ciangin haksa mah. Ahi zong Topa in om, Topa in kulsa ahih manin ah na sem ahi hi. Tuni-in ei ngaihsutna lian zong i khinkhol lo kha ding, ei hihsakna pi zong i khol lo kha ding. Ahi i pawlpi bup mitinna tawh bangmah i ta zong ei zong i thukim lo hi-in ah cih tawh i kizuihna liailiai pen manglawsak na hi mawk hi. Amen. Amen. Tua i kipawlkhopna pen in na lianpi hong sem hi maw. Tuni mailam ciang i nasep ding i gente khawng, ken nung in ah Sia Khak Tawngte a ding i khawmpi lai Bowling Green ah 70,000 cih lian gelh in, tua piakkhiatna a kineih lian in a pen ka lungtang tawh hong deng lai pen. Bang hang ka lungtang tawh hong deng hiam cih leh, aw, ZBC a kipawlna nei hi lo leh, 7,000 gen lo, 70,000 gen lo, 7,000 zong haksa, 7,000 gen lo, 700 nangawn a haksa kim lai, 700 zong haksa lai, 70,000 siate ko inn bangah hong awh zel, hong bang zel, i sia khawl ding khempeuh hong awh lo om lo in ah, khat veivei ciang a ute naute, i piak ding nangawn 10, i piak ding nangawn i neih loh hun om. Haksa ka sa. Tun zong a taktakin ah thukham na na khun uh maw, hih lai san mun ah tua rangte bawl hi lo ding cia thukham na khun uh pen na bawl khun uh hi lo, haksa sa. Haksa sa. Kamciam khawng deih takin hong kilak gawp leh hong kiliau gawp takin a baih kei in khawl ding uh. Thukham khat i khun kei leh ciang na khun uh ahi. Baihsa leh ciang khun kul lo. Hi mah lo maw? Haksa sa. Ahi leh tua haksa i sak pen bangin hong phisian. I kipawlkhopna nung zo ding. Amen. Dena tui dong tuahna i gen lai in ah, i mite kibei lo ah man tua dan pawlpi 16 bek a kipha hi, 40 nai lo. Teng sang i bang i piak khia kei maw. Dena i zak ciang tua e huh nading teng za i cih pen i sum pan a, sorry, i pawlpi pan a khatvei sum donna nei ni guai ciang i kizaksakna pan a i don. Tua pen 100 200 tek a hong kigawm khawm to in, tua i gawm toh leh teng 100 tung zo hi maw. Kiphasak nading hi lo in ah, Topa min tawh i kipawlkhopna a thupina a gen hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai san mun ah thukham singkuang i phual i tut kik zawh nadingin hanciam ni ci-in ah David in a mite kiang a gen takteh, a mite thukim lo hi leh tun lo ding uh. A tut manin, a thukim manin ah tun zo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni guai. Tuni in ah Atlanta Laizo pawlpite nidangin khat na hi uh a, tu-in 44 na hi ta uh. Amen. Nidangin khat na hi uh a, tu-in 44 na hi ta uh. Seattle ka san lai uh la, mi la kitawm sim lai, ka sante uh la tawm lai lai maw. GS Pu in bang gen pong hiam cih leh, tuni in Hihte tawmta thil na na simmawh kha kei un. A nung a pawlpi tampi tak ding hi uh ci phei pang ai lo. Tua lai lo kitam lai lo, sagih hiam giat hiam khawng kipai lo, 10 nong pa lai lo khat. A nung a pawlpi tampi tak kiding hi, a tu la sim kiding hi mawk ci gawp phei na. Ka cih nopna i kiphatsak nading le i kiliatsak nading hi zaw lo hi. Tuni pawlpi 24 a beisan khat bek hi. Ute naute, ken ka lunggulh in maw, mi tampi tak hong kizom lai hi leh, den a i gengen te pawlpi 100 bang pha hi leh, teng khat dot ding cih pen guai bangbang ta leh pawlpi khat in 1000 te hanciam ding ci leh teng khat cing ding ci lo. 1000 pen i pawlpi panin na hih ding ci leh baih mahmah hi. Ahih kei leh sumpi dongin tawm kha kamciamna leh 1000 cing ding hi. Khuapi bekin zong tua dot dot buaihuai khen pia suk ding hi ci mel. Tua ding khop hon khat om ei, ei sungah sushi bawl sawm khat om ei. Maw, tua dia Topan thupha hong piak ei. Tua hi ciangah hih na sem dingin ah i kipawlna na lian peuh sen. A khat ken sem ding ci leh a tul a sim val i piak ding haksa veve. Ko nung in ah ZBCM biak ka va kah uh leh hiah Sia Kap Tawngte, Sia Khaite, Sia Thang Boihte ka li uh a va tu in thu ka va mawk ciakciak uh leh a tawpna bang tung hiam cih leh, tun bangbang ta leh i tin Silver Jubilee ciang a dingin ah sialgo ding kiseh ni nong ci ta. A sialgo ding kiseh ding a cih ciangah a ko teng pen ka pa lung phamawh ta. Inn tun ciangah zite bang gen hiam cih leh, letsong bang na kua na hiam ci hi nawn ta lo, ko pawl hong kidotna maw. Tutung nong tuah pha hi, bangzah nong pua ci lo, ei ve ko a te pen ka zite hong dot pen. Leiba bangzah tawh nong tung a, kamciam bangzah tawh nong tung a, ci ei ve ko ka vai dotna maw. A tam pian te bel dek kuat mialmial pian maw. Nunga pen bang teng 15, Kawlgam sum teng 15, Silver Jubilee a ding kici, Lai Siangtho sang a pangte sponsor ding teng 5 kici, teng 20 tawh inn kitung hi. Tua pen handalna bel kibang pha lo. Ka handalna tua tua mai ve. Tua ciang ko pawl in bel i khawng a, no bai lo khawng khengbal pian dekdek a kong tat khak nau pen ko a piak khial lam ka hahkat pawl in maw. Tua hi ciangah a no bai lo pen hong kidong masa lo kha in tua bel a khial kha man dektak kai lo. Siapa hangsan zek a hong gen ngam hi kei leh upa teng in gen le thai na hawlkhial mel uh thei lo maw. Tua teng gen ngam lo ding a sia kong na kui kei bang te gen pah lo ni hiam. Cia na hawlkhial sak tua lau mahmah hi ta kai lo. Siapa zong a tua lau ai cia dawh tak a hong gen hi maw. Lau khol lo le bel hong kha met lo ding ken ka sep ding teng sep mang khin ta ding kei. Nasem ding hi mawk hi ni pawl. Tutun ka va phawk mahmah uh te naute Malaysia ZCA ah hun va zang kei. ZCA ah hun va zang. Naupang hon ei mah bang, naupang hon ei. Tua khit tak ciang Zomi Nam Ni ah va pai leuleu. White Hall lian khat sungah kidim zihziah. Chairman te na a pualam a ding tam lo mahmah, lai tawmcik khat tutna na kineu un ci, mi samsam, mi samsam. Tua teng tawh ki-om. Mi lausa, khangnote lausa. Hong lam ziahziah. Kei tak ciang kum 14, 15 gual hi bia hong tang lasa hong lam. Ka lungsim bangin hong sukha hiam cih leh hihte pen sang kician ah om lo hi mawk ta cih ka lungsim ah hong phawk kei. Ka khitui luang. Tuni hi lai i tate sang hoih koi lai ah i ni lei ding ciang mai ta i et pen a nuai ah sang hong klik hang a, sang nambat bangzah pha hiam, 10 maw, kua maw, sagih maw, nga maw, li maw, thum maw, khat zong hi. I sanggamte a sang peuhmah a zom ding hi lo. Kial bangci le pungcip loh nading pen buhcim a cih bangin ah ZEC khawng na na cih na kihilh lemlem uh. Tua nangawn bang thu za lai ka hiam cih leh tua pen UN te huhna in hih hong bei lai le bang ka ci uh hiam, ka maban uh ding hi ci sawm. Malaysia mi sanggamte i gam tawh teh nadingin ah Malaysia pen nop mahmah ta. Eimah tawh kibang lel, kizep dan, kibawl, om dan, tut dan khawl dan ei sen mah hi. Ahi hang a kibang het lo khat pen in ah naupangte sang kah nading om lo. Bang dan in tuat ka hiam cih leh vanleng kuan ei pai tak ciangin vanleng kuan pen nop mahmah, nek a tak ding zong om mah. Ahi hang sang om lo. Bang hang hiam cih leh i Kawl pak nai ciah den ciah tai mang khin ding, a dang hong lut ding, tai mang khin ding ciah kipeipei na mun, khawl mun, kingak na mun ahih manin ah vanleng kuan ah sang ci om lo. Ahi na, vanleng kuan sang na mu ngei ve om lo. Bang hang hiam cih leh kingakna mun. A sen sang mah ko, i khawng sang zong sen sang ko ve. Ahi hang sang om to. Zat a om. Nek tawm pak ding an bek om. Tua bangin ah i sanggam Malaysia te ka muh ciangin ah ka lungsim hong sukha mah. Aw, hih lai sang mun ah mipil bangzah om ding hiam cih kigen thei lo. Mipil ding tampi tak om ding hi ta, mah tawite. Laisim le thei taka thei ding honpi khat om ding hi ta. A mintangte le khauh mahmah tel, thu tel mahmah tuak uh ahi ve, naupangte maw. Mangla khawng sa leuleu uh ahi. Siam hi lo. Chairman Sempa bang, Dong Minam nia Chairman Sempa bang, Siamang, Siamang a cih khat in tui uite. Saklam pan a hong pai, Vaipheite, Cung Vaiphei kici in ah, college sang sia khat in le tua pan. Ka lai sai sia lawmpa kiangah tha ngah luai ta. I sanggamte bang dan a chairman sem sia sia, ei pawl i gen tak cia, tua hi ci tuan tuan. Mi ni bang dan a sem sia sia di ve, chairman sem hun khawng, mipi la kan in khawng i dan di i cin. Tha ngah luai ta in, meeting khawng bel amah ei pau siam pha luai cia tel pha lo. Tha ngah lo lo pian in ah. A thupi hang a i tel leh patpat leh kian um ta ci. A tua lam bel tha ngah lo lo in. A chairman sem dan a tha ngah luai ta i le bilbil a maw. Tha ngah lo. A pil a siam tampi tak Malaysia hong mawk in, ci ka muh ciang ka lungsim in sukha. Ei pawl hampha mah. Pasian in ei pawl hong tunsak zenzen pen tuate ading a piakhia na hong kici takte ka lai sai ka neih zah, i neih loh zah nangawn a piakhia pawl keu mai. Dena ka gen man ko pawl pen ka neih loh zah nangawn a lawn pawl ka ih siam. Pawlpi ah biakinn ka lam sawm uh leh, piakkhiatna ka hi uh leh, even pau ka cih, nasep nei lo, ta li, li ai na, nga nei, ta nga nei, a zi tawh amah tawh sagih pha uh, khat bek na sem lo. Topa nong vak ding hi ci ta. Male. Biakinn a dingin 5000 ci le tawm ci lua. Tua zan ci zo lo ding. 10000 kam ciam ding ci ta. A 10000 ci, 1000 ci le tu lai tam na piang deuh man dei maw ci hi ta. Kilungkhampih mahmah. Ahi hang a man Topa a dingin ah, Topa biakbuk a ding ken pia ding hi ci-in ah gen in ah, 10000. Ko a dangte 5000 cite pen tam sa lua hi ta, tam ci, tam ci zo kisa lua. Ahi hang man 10000 ci, a nasep nei lo pan 10000 ci. Nung in ah i biakinn tuk ma zo ta deite ci-in ah, a 10000 a ka tek sil tan teng ci-in ah pia khiat kha. Pia hi ni ah. Tua ka lungtang pia ka deuh teng ah. Khat veivei ciang a mah i ci luat le Topa nong ci sak thei. Ei kimawk cil in, piakkhiatna siate khat in gen ding hi leh, tua lo piakkhiatna ni lo. Khuizua khat om leh, tua lo khui ni lo. A hanghangte pawl pen maw, khantoh lam kiman awk kha lo hi. Mailamte tua na thukhamte pawl khawng zong, na na phiat un la na meeting kik uh ciang a, siate hong pai tak ciang tua dante pawl sep ding ciang a sepsak uh leh no an kipai hi. Ka bel haksa taka kong gen e. Ko pawlpi in zong khatvei tua dan hih kha ngei ka hi. Ko pawlpi uh maw. Upate in ah, bangbang ta leh, leiba kihi den kei, kikhop ding zong kilau ta hi, kipai ngam nawn lo hi. Tua piakkhiatna na ci det kei. I kamciam masate zong kipia khe ngei lo. No tua tua siate nong cih pahpah uh ci uh hi ta. Kei zong tua hi le cin kum khat sung ka hih kei ta le ka lei sen. Ka piakkhiatna lo kei, ka khantohna uh lo kei. Leiba ding kei kima veve. Kima veve. Piakkhiatna a hang i kidop ding khat bel om mah. Pawlkhatte na mau a ding bek khawng tawh deih takin ah hong hih gawp in, inn lam a tun uh ciang a piak Pasian nasep nading cin hong hih gawp in a hang na hih khol lo a mau a, a guangguang dong hon khat bel na om a i tam lo thei kei ngei tua bel maw. Tua hang khawng mah tawh i tha zong tak hi khan. A hang le Topan sawn a hangsan tak a kigen ciang na sem phial. Thukham singkuang a lak ding laitak un Saul kumpipa minthang mahmah ahi hang tuan vaihawm lo ahi te ci-in ah David in ah vaihawm in ah kalsuanpih a gualzawhpih. Kumpite Lai Siangtho sung ka sim ciangin ah ka lungsim hong sukha mahmah pen a pu David lampi zui lo ahih manin, Pasian thu zui lo a, David thukhamte zui lo, David bangin ah Pasian thu zui lo ahih manin ci-in ah kumpi sem tampi tak pen a nuntakna bangmah lo a a bei. Pawlkhatte pen a nuntakna han nangawn a kibui lo a, ui in a nek mang nangawn om mawk ahi ve, kumpi sem veve. Tua khawng ka muh tak ciangin ah ei pastor te pawl khawng tawh kituak ka hi. Pastor khawng tawh kituak in, aw Pasian nasem veve i cih hangin Topa na pastor hong koih hon khat om mah ding a, i mipite hong phun sansan mah bangin a kician lo hon khat om ei mai ta maw ci-in ah siate kimawhsak masa hi. Tua ciang tua mah bang ngaihsun ka hiam cih leh, upa nong kiteel mah napi in Pasian adinga sem loin eima thu in nopna le eima kiphasak nopna le tawh i sem, upa sem kha lo honpi khat om ding hiam ci-in ngaihsun. Tua mah bangin a mipi lak pan a zong a kithunei thak, a kithutheisak zaw deuh, a piltang kisa zaw deuh ten i Pasian nasepna ading sangin eima ngaihsutna tawh a tai tampi tak om kha ding hiam ci-in ka mu. Tua ka lungsim hong sukha mahmah in ah. Ahi zongin ah Hezekiah kumpipa in bang hong om hiam cih leh, Kumpite masa a lian, Kumpite nihna a lian 18na sungah a neu 5na le 6na bang gen hiam cih leh, Hezekiah in Pasian kiptakin len ahih manin ci mawk hi. Lai Siangtho kiptakin len ahih manin Pasian in hong pia, a sepna khempeuh ah ama vang hi. Assyria te simin zo a, amau na sem lo hi ci mawk hi tua Lai Siangtho. Bang hang hiam cih leh tua pa pen Pasian a kiptak a let manin khatvei a thina in kamsangpa va pai in, na innsung ding thu vaihawm ta in, si ding hi teh ci thu hi ta. Tua laitakin aman bang ci, banglam kingai in thu ngen a ci, ni sagih sung an tang hi ci lo hi lai ci. Banglam ngai in thu ngen a, Topa in a thungetna za ahih manin a nuntakna kum bangzah khankhan ahi ta Hezekiah? Kum 15 khatvei thunget tawh kikhan hi. Pasian thu a i om leh Topa in ei tua bang dan a hong tel ding hi maw? ZBC in kipawl khawm khawm ding, guai hat khawm ding na ci hi zenzen lo. Nambat khatna bang ahi ta? Pasian ahi. Amen. Pasian lo tawh bangmah tangtung ngei lo. Pasian lo tawh bangmah tangtung ngei lo. Tua ahih manin ah khatna Pasian tawh kalsuan ding hi cih pen ZBC in bulphuh hi. Tua ahih manin ah phuahna bang ci ta, Sian min thei bang a i lawhna cih tektek pen i mangngilh ngei lo hi ci. Khangsuante lim bang a belh ding a sinna lun pongmah a hiang tua pen bang tawh po, Topa tawh po ci. I Pasian le minam a ding i cih ciangin i minam niam lo mahmah ahih manin i tawisang theih nading Topa in eite hong zang nuam hi cih ngaihsutna tawh en tua a ci to hi. Gam i ken zong hun hong om inteh, khatvei ciangin tun zong a lim Topa in hong lak khin in, BWA ciangsen ah human right le evangelism a dingin ah member in ah i GS pa hong kikoihsak hi ta. Leitung bup gam 125 kipawlna ahi lo. State 125 ahi lo, gam 125 ahi. Ei Kawlgam khawng a maw, kei bang biakna lamin kei nawk khakna, MBC khawng a tute peuhmah hopih hak mahmah ta, kha nu thu peuhmah ei guai, na bang khak ngei le maw? I GS te a kha nu thu tam, thuk mahmah ei, nei tampi tak a kilut ahi aw. Kei lut ngei kai. I zumpiate tuate ciangsen. Ahi hang tun tua ei a pen tua hi lo. Kawlgam bup hi lo, Asia bup zong hi lo, leitung bup ahi. Tua laisan munah tun Topa in ah lampi hong honsak ciang meeting kah dingin ah, a EC meeting nangawn uh a kah ding a kithawi. Tua laisan munah ZBCA te va kah sawm gemgam in, tutung in ah li va pai. Letmat lei khin ta. March kha ni 4, ni 5, ni 6 pai ni sawm khin ta. Tua lai meeting na tu ding hi photphot. Tua lai a lian pen teng tawh va kitu khawm ding hi ta. Ahih leh hih ka gen nopna kiphatsak nading hi lo in ah, Topa in hong angval lo mahmah in a tawp dong ding ah hong sang tai. Amen. Khut beng ziahziah ni guai. Hei ho. I Pasian hang ka hi tua. Nung in ah CCT te na sia bang nge CCT, Christian Churches Together te na hong san lai uh a letmat hong kipia tun ZBCA zum a i zat zual pen, Nashville a AMC biakinn sung a khan khat om in tua lai a lai kisuang ahi. Tua lai-a letmat hong thuk pa pen i ci diam ah tua lai-a hong piakhia pa min kigelh ahi. A min pen Archbishop ahi. Tua zah a sang khat, a za khat cihna a min i gelh a za maw. Archbishop in ah a min kigelh gimgam maw. Tua pen ka kan ciangin ah Archbishop pen Kawlgam bup ah om zo lo, om zo nai lo. Kawlgam ah a lian pen Cardinal ciang ahi. Cardinal te i tunga pen Archbishop hi na Kawlgam ah om zo lo. Tua pa in Christian Churches Together sung pana i member lutna pen tua pa min tawh hong kipia hi ngeu na na hi. A tuate pawl in maw guai en i theihna ah phungcite ahi leh RC sungate ahi leh siadawte khawng ahi leh kuate khawng in puantualpi silh ding ci ahi. A man silh lo in ei dan khat a om in gawng sim zekzek hi siapa dan a, a maizawl pian khat gawng zikzek khat hi in en mi mawkmawk sa i tuk ciang a, ei khawng sa hai ding dan a kimu pian le maw. Om thingthing ahi ciang a simple tak a om in lawmpa pen Archbishop na na hi. Tua khawng ka muh ciang a ka lungsim ah lamdang ka sak mahmah kong tam hi. Amen. I ZBCA lingleng na phut lo hi le. Tutung a Malaysia ZBCA ai tangin khat hong sawl un ci. I GS pa pen amah crusade bawl a pai ahih ciang a nang hong suak bek hi ci. Tua tan tan kilak zo lo ding ci ta. Vai tam luai te cin inn lam a hong ciah. Khat hi pai kul ding cih teh kei va pai in. Tua le a misapte uh ka et teh. Tu laitak a Japan a PhD sin a a om Pau Sian Lian te khawng i khangno a ni muan mah. A mel thei lo, kha lian thei kha nge. Tua tak ciang India gam ah Golan zam kici te khawng nau la PhD khawng na na hi uh. Tua ciang bang piang ai ta, Lam Khan Piang kici te khawng college sang siapi min Delhi ama siapna sang ah a sang kah khate a kiphasak zo, amah tua lai a sang sia se. Tuate pawl khawng tu cheu chau na. Tuate pawl lakah va tun va en en va en en kai le. Tua le ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, i ZBCA om lo hi leh hih lai san na tu kuan kingah lo ding hi cih teng ka thei. Amen. I ZBCA min tawh kisap ciang a kei tua lai va tu. Ka pil man zong hi tuan lo, ka hai man zong hi tuan lo, ka mel hoih man zong hi tuan lo, ka hoih loh man zong hi tuan lo, kisai lo. Kei thu kigen kha lo, ZBCA te khat hong tun cih ciang a, ZBCA te na te a seih penpen pai in va tu. Mailam ciang a ei khat penpen va tu thei maw pen tua. Bang ci leh, hih i kipawlna hang na na hi. Amen. Tua tawh en a lianpi a sep sawm. Hi dan a i Lai Siangtho simna thukham sinkuang pen Jerusalem tutpih kik den hat ciam uh cih bangin ah, tua ding kithukim uh hi a cih bangin ah, ei pawl a thukim teng ei. Amen. Na hoih sem dia thukim teng ei ni teng. A sia ding sem ding hi lo. Na hoih sem. Bang a i sep thei ding, bang a i mat kalsuan thei ding ci a hanciam ei ni ei pawl. Ai na. Ai na. Ai na. Ai na. Tampi maw. Kha lai tua dan nong nong tua na kisem zo lo. Tua dan tua bel gual zo lo ding. Eite bel kong ci sian a, a zo thei te i ci te taka ong ding maw. Tua ki ciang na. Kua hangin ka cih takte i Pasian hangin ci. Maw. Zak thiam maw. Eite pen. Mai tu lai eite pen. Eite pen. Kua hangin. Kua hangin. Kua hangin. Kua pen zia zia. Tun. I kam bekin cin a khut lam lo pawl lo ve ciang a. San dai pi a tak ciang a bang cei ta. Kilam zia zia i ve. Ai na. Khut lam zia. Tua pen ei a san dah pi ei ve Pasian mai a. Nang hang a gual lo ding bek hong cia khut lam ei ve. Hi mah lo maw. A maw, na khut kham lo tante nang lam lo ci hi lo ei ve tua gen pen. I Pasian hang a gual lo ding te hiak cia ei ve. Amen. Eite pen. Eite pen. Na bek pin, na bek pin khut lam lo ci bang thei lo ding. Eite pen. Eite pen. Eite pen. Kua hangin. Kua hangin. Kua hangin. Khut pian pian na khut pian pian. Amen. Ei, Joshua le Caleb in a mi sawmte cih bang lo in. Eite pen a gual zo thei te i Pasian hangin. Pai don Kanaan bang a ni a ci pa a ci Joshua le Caleb i kammal ahi ve tua. Kanaan gam lutna pen Joshua le Caleb hanga kilut ahi a, ahih kei leh mi sawmte tua hang kilut ahi a. Ha? Joshua le Caleb hang bek a kilut ahi. Khat veivei cianga a tamzaw bel kilehtai thei mai hi khat veivei te maw. A tamzaw thukimna i cih pen in hong nuai kiasak thei. Ahi, Ka gen nop pen in ah a tamzaw thukimna bel ei pil zo khin lo ei ciang khuak tampi tak i gawm ding cihna a hoih ahi ve tua pen. Kikhial lo pen man mah, zaza mah tua pen man kei ci lo. Ahi ka gen nop pen in ah tamzaw in Pasian cihna i muan kei a ahih leh a muang khat le nih zui leh kisuak ta hi ci nuam ing ei. Amen. Amen. Joshua le Kaleb in amau hangsan tak hangpang. A lawmten ka lai sai Kanaan gam gahte maw, en ve ua sing gahte, hih lai-ah lenggah bawk khat mi nin kong zawn uh. Gen, a hoihna gen gen, ahi zongin ci mawk hi. Ahi zongin ei luah zawh ding hi lo hi. A cih ciang Joshua le Kaleb pen heh luai ta hi. Eite pen i Pasian hangin a zo theite hi. Pai uh pai. Te lut to pak ni ci mawk hi amau. Amen. Amen. Tua hi ciangin tuni-in i pawlpi mahmah zong. Tuni a hi lai san un a i naupangte, ken nidang naukap takte, tua zah ngaihsun kha lo kei. Tulai Topa'n hong lawn thak mahmah khat pen bang hiam cih leh, den ciang i makai ding hihte hi zen la cih pen ka lungsim ah nakpi takin kilo mawk. Ei pawl in a tawntung a uk ding dan a kituat in, hih naupangte, naupangte ding dan a tuate ciang kamkam le naupang kamkam muk nuai suk. En tua ding ciang bek a mu kha ding hi. Ahi hang Topa'n tulai in ah hihte maw den ciang a na baba luang hong zom dingte in ci hong telsakna bangci zah dong kitel zen hiam cih leh, i Mangpau pan hong telsak kei uh. Hih lai-ah i naute Mangpau peuhmah pen ei pawl Mangpau tawh ei a hong nuihsan hi ta hi. Ei la kisiamsak mahmah. Ci guauguau pen Mangpau guauguau. I tate hong nuihsan. Ai tua zah hong nuihsante pen den ciangah ei hong makaih ciangah tua zah ei zah sawm a hong tua hong nuihsan zah mah bang ua hong makaihna ua tua ciang hong tung dia Topa'n hong koihsakte hi mawk. Amen. Tua dia tentan hong piaksaksak leitung bup a tai ziahziah Topa'n hong piaksak. Tua hi ciangah tuni-in ah ei teng in ah tua ding a kai khawmkhawm. Tua zan ei laizang kei leh i pawlpi bang hangin ah i pawlpi buaipihpih laizang. Pawlpi sungah kitelkhial mahmah bang om hiam cih leh, ma khat peuh in makai hong sep ciangah ama thuneih nading a tuat in upa ngah nawn kei leh a tawp bang om zen hi ve ua i mite. Khawl ci zen, tawp ci zen ei maw. Pawl bang tai lo ci zen, pawl khat bang om hiam ei. Pasian in ah pawlpi sungah makai a hong koih tak ciang, sia a hong koih tak ciang, nasem ding a hong koih in. Thunei mawk ding a hong koih in. Tun ZBCA in ah makaite, tun Sia Khai bang, nung in ah Zomi Nam Ni, Lansing te, hih Grand Rapids te pawl kipawlna ah Zomi Nam Ni thu va gen, a zing ciang a amau kiang tung, ni li ni a inn tung, ni nga ni a Nashville a sia hong vui, ni guk ni a hih lai hong tung, hi tai. Non stop a tai maw. Nasem. Tua hi kei leh, a thu dang khat hi leh a zin kawn mah sela piak a phun tam peuhmah ding ve. Ei nupi pawlkhatte, i pasalte tawm hong tung hak pian, koi lam a bang a ci pahpah pawl om ei ding maw. Ko kiangah nupa khat hong buai in, a pasal in, i maw, mawtaw bang tawm za men la zekai pian leng, tu tan veve koi bang na hiam ci maw. Tu bel na peuhmah i ci, ci ngeungau ve maw. Numeite zong si thei, te tel zong a khat veve te uang deuh ai tam ka ci hun bel om ai ve maw. Numeite bel women right ci lai. Liangko kikim ding hi cin hah gen mahmah lai, ken bel bang gen kei hiam cih leh guai, liangko kikim ding na cih ciang taktak hun hi leh tuan zang ta lo ding hiam a ci kei. Inn sung pen na en leu cin numeite thuneihna 75% khawng ding le ve maw. Hi mah lua pa, papite. Nupite vai om sa vive a gamtang hi leh a nong phuk cian ne hang a, a lim lo a huan neu na kipau ngam lo. Va pau kha le na cih leh a lim le i pau la huan mah ve maw. Hong ci ding kilau. Tua ciang numeite hong zo ngei leh lo maw ka ci leh la ken maw. Liangko kikim het kei mah in amau a sang pek mah hi a ci ka hi kei. Numeite thuneihna sang a sa mahmah ka hi. Tua hang a kamkhen nangawn in hih zah kamsel hatpa na pen sa lei a bang ding a kici leh hat dah ang ci lai sa. Numeite pen thu nei sa hi. Tua lam ka gen nawn na kon ni. I Pasian a ding ei pen nasem khawm dia kithawi hi. Amen. I minam a ding zong nasem khawm dia kithawi hi. Tun mipi in ah ei ZBCA ong en uh hi ta hi. Bang hang hiam cih leh dena i la phuah bang na Topa in thupha pia hong sang tawi hi. I maban a ding vision lianpi Topa in tampi tak i siate tungah i makaite tungah hong pia hi. Tuni in i siapa, den in a lampi a kizui khawm in ah siapa tawh Bang gen kha kei hiam cih leh i khamtung gam 914 lai a tua teng ka tuatna hang cin siapa in hong gen in ah, a mawtaw hawlna khawng gen in, aman bel tua lai khawng tawh a tuat ciang a i bei khawng a bel lamkhang khua tai le zong nuam masa lo lai ding dan a nga phi mawk ei lawm a. I khamtung mawtaw hawl bia huam peuhmah pen ko lungtum a kha ceu. Sia Kap Tawng in ah suang pei a Halmonte biakinn ciang ka mawtaw pan hong tai suk bingbing tua ciang tun ta. A pai tawh kik ding ciang a Sia Kap Tawng in buai khe pai ni ci maw. Khe pai ni ci la huam pek dong i tai ciang ei kingak ta dih dih lo maw. Lawm pan ka lai sai ci a hawl pan ngak ngak buai ta tawh pai ding lam hi lai ci lai nga mah. Ta le kei dong kihangsan sak in, bang le bang le a hawl i te na ngam nak le tua ngam ni. Ci pan ka tuan dong tunpih bang la kei. Laupi biak kituak bel i kam a han pong hai lungsim bel a han tak pha lo maw. A khang lam kong an wai le hang. Ei pen a khang lam a kitai tuk dara maw kai cen wang le khamtung maw thawl pen. Tuate pawl khawng pen i siapa na tua lak a na hawl hawl ai ciang a pam khawng a bel a man lawpa mi sisa hawl phei kei tawh kibang a a nuam masa lua hi ta. In Zomi itna khawng tawh na dih tak a na sem ci ka muh takte siapa pen e nang bel kithuah thei leh kilawm mai ci ta kai pen tha ngah mahmah. I Pasian la it ding, i mi zong it ding cihna hi. Amen. Pawlkhatte kikham i sak leuleu ni minam phawng lo sawm in mi khempeuh a kibang hi ci. Kei zong ka pianthak cil lai tua dan hi. Khabang thang vek sai ci. Sia Phun Lum hong pai la, tawng pai lam a ka pai lai ci hong gen tak ciang a tawng pai lam ve a kap kap ci. A mi mu lo ei ci thei lo ei ciang a a tawng na te tua teng dei. I khamang thang vei na khawng dai dai. Sia Khaite pawl in amau tua khinate laih ciang a, a mi a sa teng, i mi sa teng, kei tuni dong amau pawl kizang thei. Ko pawl in kum khat khan lo, bang hangin cih leh ka muh loh teng uh vei. Kibang lo ei. Kei zong khamang thang vei a kapkap kai ve. Ka pianthak cil lai maw 19 kum a. Sangkah bang a tawp liang kai. Sangkah tawp liang a khamang thang vei. Gospel pai. I muh loh teng vei ei ciang a hong dai ve le maw. Tua hi ciang a Pasian la i cih leh i muhte mah vei masa in a ban kek sawm ding cih lai. Amen. Amen. Tua tuni ei teng pen i kivei masak ding hi mawk in, ei teng pen dik tak a i khauh le bel mi vom la khat la nawk ni, mi kang la khat la nawk ding. Maw, tua dia Topa'n ei teng tua hi mawk. Amen. I thukham singkuang ahi i Pasian a laizang a koih ding a, i Jerusalem ah tua i koih zawh nak leh tua thukham pen hong kalsuan ding. Tunin tua pen nakpi takin a gen nuam hi. Mi bang dan a point khatna, nihna, thumna cih gen khang a, a gen nop pen tua hi. A laizang i Topa i koih nak leh, a laizang ah i pawlpi in i koih nak leh, tua pan Topa hong hopihna hong lut dingin, a kilawmsak a biakpiakna hong hi lo dingin, a kilawmsakna tawh thugenna hong hi lo dingin, a kilawmsakna tawh nasepna hong hi lo dingin, Topa lungsim in bang a ci tam cih pen ngaihsutna hong om ding hi bawk. Amen. Tua hi tak ciangah siate tung pana Topa hopihna omte pen khauh takah na hong kisem dingin i pawlpi hong khang ziah ding hong lo suak ding. Tua ka cih ciang pawlpi lo suak ding te ka cihna hi zaw lo in ah, i khantoh semsem ding ka genna in ah hong na telsiam un. Dena ka gen bang i mi ngaihsutna hong liat nak leh i pawlpi pen hong dai ding. Ahi Topa hong liat nak leh tua sungah hong om ding. Zan hal in ah mi khat in hong hopih zan. Zan hal, zan ni. Zan ni na mi khat hong hopih. Sia aw, ka siapa uh pen a nek khawm piak ciangin zong serious taktak zo sak kei ing. Kei bel takin kigamgam mah le u cingin. Bak teng a siapa hawm tawh nang gen daudau ei. Tua le ken na ngai, ngai, na ngai gen. Na bang ci ngaihsut hiam sia? Bang a dawng masa ka hiam cih leh, i maw, na siapa'n a theih tawpa hi hi. Nang zong thu na gen ciangin na siam tawpa na gen hi. Min zak thadah a sa tam peuhmah ding hi le ci. A en ei kimu lo in ah, a mite guiphan sawmsawm in i siate khawng hawm thawkthawk in, pulpit tungah va ding taktak leng i siate nipi sima thu a gen ding pen nei zo in, en khat vei thu a gen ding pen kha sagih bang kigin khawh kul, tua zong tun zo lo lai thei napi hang, siate hawm thawk nuam lai thei in khat vei. Ahih kei leh midangte hawm thawk nuam thei lai. Mi dang in tua ci zaw leh tua ci zaw. Ken bel, dena ka cih dan, nang thugen zong min ngaih nop lua sa khol lo thei ahih ciang, hoih tak ngaihsun man na pakhat. A nihna, bang gen lai ka hiam cih leh, tua na hawm thawh leh nang kithawi in la sem in. Ai le kei a pen, Kithawi in na sem in. Thil principle pen mi i om tawh le ei kipan in sem in tua hi. Mi gen siasia lo. Maw. Nunga ka meeting ua khat va gen kha kai ve. ZIC ah. Bang va gen kha kai hiam cih leh. Tua lai-ah. Bang le bang le, tua kipawlna te pawl in tua ciang hen la cia tavuan hong hawm sawm dau ta. Tua teng na hih hen la, tua ciang bek hong sawk hen la, tua ciang na sawk kei hen la, en tua cih leng ciang ah. Thu hong gen dau dau kai. Ken bang ci ka hiam cih leh. Kei muhna ah tua kipawlna ten hih ZIC ngimna pen subuai kha mu lo hi, hi maw kei ken. Ong dong kholhna i mu lo. Tua hi tak ciangin ah, en i sep ding pen tangtak a i sep ding hi lenin. Maw, i sep ding pen tangtak a i sep ding hi lenin. Tua amau ah pen va buaipih ding ngaihsun lo ding ci kei. Kei muhna tua hi. Ka cih leh bel tam pau lo. Meeting matan ten sukun ah bang dan a ten hiam maw zong hoih takin man kik nai keng in. Ka cih nopna khat veve ciang en mi a ding buaipih, ei sep ding pen kibuaipih kha lo bai ciang. Kua gim, ei gim. Mi khat i muhdah le i muhdahte gim maw, ei kigim, ei gim. I muhdahte a gilgum zong na na lo. Ei la zan i mut maw. Maw i muhdah kha khat a om kha ciang tua dan mu le. Tua ciang ei lampang ki-et ding cih. Tuni-in ah midangte nasep bang hi a cih en zaw lo-in ah, en bang i sem thei dia cih pen ZBC i lungtup hi. Amen. Amen. Tua ciang ah tuni-in ah eite nasem khawm ding Topa'n hong deih. Eite kalsuan khawm ding Topa'n hong deih. I Pasian i minam a dingin ah Topa'n hong deih ahih manin, i thukham singkuang a mun ah hong tung kik a, tua tawh Topa minthanna hong pian dingin ah ZBC i lungtup leh ei teng i lungtup. Tuni-in ah pawlpi tawh tua mah thukim a khensat a kalsuan khawm i hih manin, gualzo khawm in, mi teng va leng khawm in cih hi lo. I Pasian leh i minam a ding bang sem i hiam cih ahi ve. Tua ahih manin ah a hat pawl zong om ve ding, a hat lo zong om ve ding. I sep theihna ciangciang na sem khawm ding cih hi ve. Maw, sum le pai ah, ahih kei leh thu ah la i theihna peuh hih ding hiam? Worship i neih tak ciangin ah a mai-ah hong lam nuam pawl lo a, a nunga a na om pawl lo. Sia Go Khen in bang gen hiam cih leh, tua Halleluiah ciang na khut uh na la awt awt uh a, na khut khawng na betbet uh leh, ken ka it sawk khikhiat a, a sunga ka khut tuamtuam ka tatsak a kibang hi maw? Tua leh a sanggampa Pa Pau Tual Pau in ah, ka unangte pawlte ci bang ahi. Mi lungdam thei mahmah hi in a upipa gen. Hih ka sunga om lungnopna guang le ngam ah, a thawlpek khat khawng tawh lungdam ah ka khuk valval zo ahih takte na lungdam lo hi se. A thawlpek a cihte pen bang kici ta, bang kici ta Kawlgam ah. Myanmar ram cia bai khat. A thawlpek khawng pen maw. Tuate gen luai. Tute pawl pen lungdam na mahmah na khat pen hi leh, thawlpek khat khawng tawh kikhuk valval zo ahih ciang a, hih kei sunga om pen ama sut buang thei leng nak nuam na ding. Lungdam nak kibang lo na. Bangmah i pial ta leh tuni i Topa in mangpang khawm ni. Topa na tan ciat a ding Topa piasak ta hen. Sermon nasia tak za khin ahih manin nakpi takin ah Sia Lian tungah lungdam hang. Inntekte thusiam mahmah in ah Atlanta khuapi a khuakol penpen hong gawh uh ahih manin ah nakpi takin ah ZBC a min tawh kilungdam mahmah hi cih hong pulak pha ing. Amau pen a vok ciang thupi a sa nek hi in ah, a khawng pen genta ka sa lo ahih manin ah, tu ciangciang an hong vak uh teh voksa tawh aksa tawh hong khawm den ahih takteh, tuni tak zong vok kigo bek hi a ci uh hang, voksa ne lote a ding aksa zong hong veve ding hi cih lamen ing. Tua ahih manin ah voksa ne lote zong om veve ding hi ci-in ah, na khasia kei un, i vekpi in ne khawm ding hi hang cih. Khai leh, i hun teng khempeuh i zawhna lungdam kohna i vekpi in ah Topa zahtakna tawh ding in ah, an kuang a ding le lungdam kohna tawh i hunte khak ding hi hang. Kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah na phuhsa Zomi Laizom Atlanta pawlpite le ZBCA kipum khat in ah nangma gam le lei a ding ka mite uh a dingin ah na semkhawm mapang khawm dingin ah tuni takin ah khensatnate tungtawnin ah kisannate thupi tak le lungkimhuai takin ah nong zawhpih man Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni-a ka itnate khempeuh uh mihingte kiphatsakna le mihingte kiletsakna ding hi kei hen la, nangmah Jesu Khrist hong kitawisanna le na minthanna hi ta hen. Tuni-a ka zak uh thu hong bangin ah Pa Pasian, tuni-in ah nangmah gam le lei a ding ka mite uh a dingin ah Topa Pasian, ka lungsimte kihongin, sepnopna lungsim nei-in, piakkhiat nopna lungsim nei-in, nangmah a dingin ah Topa Pasian, ka lungsimte a kihong ngiat tanu tapate a suak ciat ding thupha hong pia ta in. Tuni takin ah hih pawlpi sanna tungtawnin ah pawlpi na itna tak tawh hong nuikhiat uh ankuangte maingat ding ka hih manun thupha hong piaksak inla, a ne lote khempeuh adingin ah sum le lai tawh kilemin taksa pumpi kha damna, tawldamna hong hisak ta in. Hong piakhia pawlpi le mimal khempeuh, a sem a bawl, a gimkhop le khete khempeuh zong thupha hong pia inla, nangma sungah nosuahna le Topa, nangma sungah lungdamna, nangma sungah na hoihnate a thak a muhna hong hisak ta in. Lungdamin hehpihna kong phat uh hi. Tuni takin ah Zomi Laizom pawlpite le ZBCA pawlpi kisanna hunpi sungah i Topa maipha zongin ah pianpih laizomte tawh khut kilen khawmin nasem khawm dingin ama biakbuk siangtho sungah hong paikhawm no a mi siangtho khempeuhte tungah Tapa khat bek haza loin hong pia hong it i Pa Pasian hong itna thupha, sihna panin ah a thokik Jesu Khrist hong hehpihna le eite tawh hong omkhawm a, hong makaih a, lam hong lak, lam hong pi Kha Siangtho ompihna in ah tu le tawntungin note le laizom pawlpi tungah hong om den tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei.